Asante sana, asante sana, ũsio wa mũndũ ikasi keu sana mwene wathi wĩtawa Asante Chao. Asante Maima. Asante Chao. Asante Maima. Akele sema dezi. Yeah. Kanena Maima. Nĩkũlya kĩndũ kĩndĩ. Anena nesa kwaika. Basi, wĩta wathi, wĩta wathi. Wathi wĩtawa Asante Maima. Jesus. We mũndũ ũyũ. Ndwame kũsyaanĩw'a ĩ, kana ĩta. Nĩ kũsyaanĩw'a ĩ. Nĩkĩ? Masyaanĩe ĩ. Masyaanĩe nĩ maũ? Yaani ũkethĩa nĩ mũsyaanĩw'e kana? Oh, kũsyaanĩw'a. Ĩ, nũndũ ĩ, tũsyaanĩw'a naku. Ĩ. Ĩ, nĩ kata nĩngĩ. Asante Maima. Asante Maima. Asante Maima. Ndimonye namanyie. Kana ngĩ na ndingwa tei. Kana ndwata. Nĩ kata nĩ mũndũ. We. Na nũndũ wĩ mũndũ. Ai, no control nature. Akĩtie kũmantha ĩ, kawamantha mũndũ look alike wake. Ĩ. Endi akwokota ou kana. Kĩndũ kĩu nũsaanĩsya mũndũ. Nyie nakũniwe simũ ĩkelevile ndĩsokwata na Maima. Ndiamanthwe Maima. Namanthĩtwe. Kama na mũndũ avinge. Namanthĩtwe nĩ Kĩlĩvĩtĩ manager wa Maima. Yes. Nyie nakũniwe simũ nĩ namba. Nĩĩte kasati corona baa yĩthela. 2020. 2020. Kwa hivyo nathoke kwa kweli. Aya, sati vyũ. No, no, nĩ namba na yu ndifanya. Nosa simũ. Nosa simũ. Nyene we, nĩ we, kamwana kau nakũnanga solo kasike, mindo, we wa kasike no nakũnanga solo, mali kĩlavu kĩtwa Babiloni. Na kyavĩndũa kyetwa mpaka management yavĩndũka. Wavingwa na vose ungu na wekata. We yu wakosa kĩvalũa. Iso yu wesa kwĩthĩa no nĩkĩata. Na makũlya na yu mwenda atwĩke ata na nyie yu ninyova. Na ĩkasikyo in fact na. Ndĩkalo vuka. Na ndio ndio. Na ndio ndio. By the way, ĩkasikyo we. Nekala vai na vandu veta Wololo. Tũsomba rwa mabati. Wololo. Ye Wololo, ĩtina vau ve lonji ta Wololo, lakini nekala ĩtina Wololo. Mũtavera vingũre kĩlavu kyake kĩvu ĩtina kya ngolova. Somba rwa mabati, weza kwĩthĩa in fact nalika nyũmba. Na wĩsĩ wĩthaa uwa na ĩsilia ĩmwe mbacala. Ĩĩ. Mabati ti 600 ku. Aiya, na ĩva 250 per month. Yeah. So yu na uwe ngima, kana kamũsele, ndĩthambe kasilia yaku, ndiwa tũnyanya, kasupu ka manyanya. Ndĩkesya. Yu nekesya, wĩsĩ nĩnakoma na wĩsĩ mũndũ kwa kweli mũsele ndũvũny'a na ũsupu wa manyanya. Wĩvũny'a mũndũ. Vakuĩkya wĩsĩ kũla kwĩvĩndwa. Wĩsĩ ka mabati na kũũ nthĩ kwĩ tũlima. Ndĩthĩa nĩvĩtĩkye kũũ kwa mwene, ndĩw'a na malĩkyo kĩtina. We, tũnga kũũ kwaku ndũmbĩvĩa nyũmba. Sana ndiendete. Sana ndiendete. Kwamba yeka, ine vyo ũtambĩa nai. Ĩsu vethaa ve naĩ, ĩla ũnarĩanĩka indisha. Nũtwĩwa ũyambĩĩsya, nũkwĩtha wĩna intro. Introduction. Yes. Safari ya Nairobi, tiw'o? Safari ya Nairobi. Ũyandĩka, I woke up in the morning. Yes. Ĩno ũkandĩka naĩ, ũkasya I went to the bathroom. Ene. I took shower. You gave birth, oh, yani ulioga. Na wetha mero wa sumptuous breakfast. Yeah. Sumptuous breakfast. Sumptuous. Oh, melia wĩme mũngĩ. The birds were singing melodies. Songs. Melodious. No mwavĩta kwa musician. Yu twĩnambĩa na nyau, vala wambĩa. Asante sana. Lakini twambĩa kazi kwa mĩtambonĩ. Ũleo. Na nengĩ shabiki sitũ sya Ngũmbaũ TV, kĩla mũndũ wonthe kwa simu yaku, tũlike ĩmwe kwa ĩmwe, ũla wa SMS kala SMS inĩ. Makũlyo moke. Twaane, tenda makũlyo. Twaane nziema, wa SMS ngalekale kwa ya, na kwa wa Facebook nĩ ngalekale kwa nene. Nkwete simu yakwa, kwa kupia, nũndũ nĩ yakwa nengele ti ya kũĩwa ĩ. Haya. Haya, yo nene. Na ĩkazi kwa nakati ũyũ. Ĩnĩ ya Kĩseve, nĩ ya Mũleo. Ĩyũndũ. Na ĩkazi kwa nakati ũyũ mĩtambonĩ. Nakati nyo. Kũla mwethaa enda kũlya kũlyo nthĩnĩ wa Ngũmbaũ TV. Nũndũ kĩndũ kya mbee nĩ the first time kũkinya va. Tiguo? Nĩ kweli. Waũka ĩngĩ we? Ndiafika va. Na nũndũ kũũ twĩ Ngũmbaũ. Kũũ twĩ Ngũmbaũ. Kũu nakwe natwĩka Ngũmbaũ. Wĩ Ngũmbaũ yu. Mbona ve mũndũ ũtakwĩsĩ yu? Yu mbona nza kwĩsĩ yu, ũla kwĩsĩ yu nĩ nĩ kajua atambĩsya kure namba yakwa. Oh, kaya atambĩsya ndo namba yakwa. Ala ke kuna kwa kina kĩndũ kya mbee, kina ndikaje. Kĩndũ kya mbee kazi ke karibu sana mĩtambonĩ. Asante, nashukuru, bro. Keja, keja, soba desu. Yeah. Kangethio nesa. Ĩndĩ, ai. Asante. No. Ndũkangombe mũno. Karibu sana mĩtambonĩ ya Ngũmbaũ TV. Asante. Twambĩĩsye vala tũkwambĩĩsya, tũsonge na mbee. Na nĩ sure vyũ kana ĩndĩ kyathĩ kĩithela. Yeah. Wĩthĩa kĩla mũndũ wonthe nĩwageini kĩndũ. Yes. Ĩ Ngũmbaũ tiwe na Ngũmbaũ yoo. Sawa, sawa. Nake ũkaseke wa eithi ta Ngũmbaũ nake. Aja kũte kyathĩ kĩsio nesa, nũndũ nĩsĩ na kyathĩ. Yeah. Tũkũna sino sio tiwe? Asante sana. Yu kaseke ũtũlika vo. Yeah. Nĩwe kaseke. Ninye nĩtawa Kasikeo, mwene Ti Maima. Kavuti. Aiye, nĩtawa Kasikeo sana. Ai, mwene Kavuti. Lazima ikuwa nene kianga. Twende. Kũmũsyanĩw'e. Ĩ. Wĩsĩ, Ndĩsĩ kana wamanya kana ĩ. Eka nene na mũndũ mũka. Tavya ũsu. Ladies first. Ladies first. Yu Sharo ĩ. Wĩsĩ wamanya nĩ ngaũtwaa ũmũnthĩ. Ĩĩ. Twĩkala myaka ĩlĩ tũkatutania. Ĩĩ, andũ ĩmew'aa nĩmavwana na matwana mekala myaka. Ĩĩ. Yes. Ona wĩ watwaa Sharo, wona ka chocolate kaa kakekala mbona. Ako kavani. Mũlĩonĩ. Ĩsovwera na mũndũ ũga. Aindi ĩsovwetĩkĩla. Nĩkwĩtĩkĩla. Na in fact, in fact, lakini in fact, wife material. In fact, wife material mateka pini manyo. So, nĩ achae. Pole. Ĩsovwetwa. So, nĩ achae. Eka tũsũngĩe kũlyo nĩ kenda twende. Yu Sharo ĩ. Andũ aingĩ nĩ ma, ona ve kyathĩ o nĩnaendie o vandũ wa kyumwa nĩnathaithie, namina show, nĩngenda church, nathaitha vaa vetawa Masaku ground show. Na navika vu, pastor ũla waivu nĩ mũnyanyawa, nũndũ nyie nambĩĩe kanisa, no wĩsongu, no nĩsĩ no wĩsongule vala naumie. So yu, pastor ũsu ĩla navikie, we nũmbĩsĩ ambĩta, lakini athaithi make maĩ kyaũ? Maimbĩsĩ nũndũ nathaitha va? Nathaitha vau. Na to make the matter worse, because natambua Maima kama my mentor, my, let's say my father in music. Everything. Your father in music. Ũsu nĩwe godfather. So nĩnekĩre t-shirt na brand ya yellow, ĩna na brand ya Maima. Ala manonie TikTok yakwa nĩmanonie brand ya yellow, ĩna pisa wa Maima va. So yu nalika pa yellow nambĩtie acha, kuna kijana wangu nililea hivi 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 akuje mbele asalimie watu. Yu kwenda kwosa maiki ũkũneena. Ai mazi ai, ũpastor we mwenyewe. Azi ai. Aya, mbona ũsu nĩ Maima wĩ vaa ti mwanake? Yeah. So, yu nĩkĩtaa kwĩw'a. By the way, I'm proud. Nĩkĩ? Kwa wewe mũsyai na wĩvika vandũ rĩo mwavwana na kumaanisha kĩndũ kya mbee, unamtambua, unampenda, na anakupenda. Na yeye anakutambua. Mpaka ona show twĩkĩa nĩ wa post yani mwe. Okay. Nyie takwa nyie yu nendaa ndiwana na Kativui. Ĩĩ, nendaa nĩkwana na Kyaumenyi. Ona karera yu nendaa wĩthĩe nilĩ Kyaumenyi. Kwa nũndũ nendete Kativui, nũndũ nendete Kativui, kuma nĩ mũnini. Ngũlye no nye. Kwa ngũlye no nye. Ng'ona kama wĩa wa mwingĩ mũno. Kya mũzito isomo. Maima, we. Kana kama imona ko. Ũyũ. Ai. By birth. Nako nĩ wa Kyaumenyi. By birth. Kwisha sisi. Awana kwisha mbele yetu. Kufa ku. Oh, we wa Kyaumenyi? Nĩ wa Kyaumenyi. Kuanga maya tututanie. Oh, aya. Ĩkati. Anyway. Wauma vau. Yes. Iwesa kwĩthĩa twakũlya. Kwenyu nĩ va kĩndũ kya mbee? Twĩna mboma. Kya mbee, twambe hiyo vu introduction. Nyie nĩtawa Kĩpandĩnĩ. Kĩpandĩ wĩtawa ata? Gildas Kitonga Muya. Gildas. Yu nĩ yakwa nĩ nyoka, ĩna mũndũ ũngĩ Kenya. Na wayĩthĩa mũndũ ũngĩ ũcio angĩ. Kwani ũtuma nambĩ ũtetemesha kisasi? Kisasi. Kisasi kana kizazi? Kisasi, nambĩ wa mande sitwa. Tũtũ kĩmwe. Oh, mantho kana no ketwa takwa we. Ke uwezo. Ke uwezo vuma takwa. Nĩ ũvuma. Mbora weka twaka. Ukagete. Ya. So, nĩtawa Gildas Kitonga Muya Kĩpandĩ. Gildas. Na Kitonga wa Muya. Kitonga wa Muya. Okay. Although my dad aliniacha, lakini nsukumĩte nĩkasĩte vyũ nĩ replace ĩsyĩtwa ya Muya. Na ya band nĩtawa Kasikeo sana, Muyo Ritira, lakini yĩla yĩsio trend sana, mwene kavuti osa na ndiendete. Osa na ndiendete. Nĩkĩ wona ndĩcha kavuti. Oh. Nĩkandĩ maani syata. Osa na ndiendete. Hapana, no bonge kwa tukenga we. We nĩ mashabiki ba mũketo ngenga o mana vyũ. Tonge wokie bado yetawa Mũnithya wa Mboso. Tonge wokie bado yetawa ni, etawa ĩ. Ĩndĩ ve mwana ũngĩ, ĩndĩ atwĩte kyaũ? Uu, kameni kaka na tu, kana jao yuyu. Itawa. Itawa nĩ sana twĩte kyaũ ĩndĩ. Tawa Stars. Maithia kĩndũ, ĩse kĩndũ. Tawa mwa. Nĩkyakwa nĩũnenga reality piũ kĩla kĩvo. Osa na ndiendete wĩthaa maanisha. Osa na ndiendete nĩthaa nĩmaanisha. Nĩ wa makwatĩ kĩndũ kya ndo, twosa twanewa. Ya, namba nĩ kana nĩkw'e osa na ndiendete. Kwa veye yu, kwa veye wathi waku. Yu, osa, yu, kwa veye wathi waku, no veye yu. Yu, ũndũ nũnũkaa kwĩthĩa ava. Ĩĩ, ava yu. Yu nambĩĩa nesa vyũ. Asya mũoyo kĩile, mũyo rĩtĩra. Kasikeo sana. Nyamũ nĩ yenu, nyamũ yĩ kwayo. Ai, kinũkĩe nĩ kine. Syana ii, twosa twanewa. Twosa twanewa. Ah, osa na ndiendete. Nĩkĩ waleo nenge, naile kũne so, enda ndũnenge, kwata na ndiendete. Enda. Kwani kĩta ũke ũnenga naye. Weka, ĩyo tũke nesa. Wĩsĩ we ũndũ wĩkala na mũndũ. Na wĩkala na mũndũ. Ũkwelewa. Mũndũ ethwa nũkũsumbũie mũno. Ve kĩndũ kana vala wĩ, na mwĩsa sokoro mea, ai. Osa na ndiendete. Wĩthaa wĩmaanisha. Wĩthaa wĩmaanisha. Nũndũ sya mbee, nĩnooka kwaku. Yu ta oyu. No ngwenda mĩio ya mbandi, no ngwenda mũnisani. Kavita by the way, no mbathĩte ũkaita nĩ ũyo. Nĩ ngita. Mũnisani wa mbandi. Nĩ ngita. Ngwatĩte ngita na kwiyu. Kũmwe Nissan ndũa. Nissan ndũa. Ai, Nissan. Sawa, mũtĩsya maoya ngũnĩa simũ ambĩa no ũkĩte. Nake mũtĩsya avika va, ndalea kũa. Ai, Nissan. Nissan. Mũtĩsya ndũa. Twendele. Oh, Nissan ndũa. Iwe zingalame. So, yu nĩthaa ndĩmaanisha ĩ. Twosa twanewa. So, usiponipea, etha no kwa kwaku na thĩna naku ĩ. Ũmũnthĩ nĩna kĩnze kĩtala. Oh. Oh, wĩna kĩnze kĩtala. Soko makwaku ona ngawa. Ah, pole. So, na nĩmaanisha kwa ũnĩ nĩna kĩto no chacha kĩto kana. So, nĩthaa ndĩmaanisha ĩ. Mũlĩo. Noka kwaku, yu ĩse mbandi ĩkwĩana kavita. Yĩthona mathĩna Sharo. Yes. Mbandi twĩana up, ndũkwona twĩta upcoming. Nĩw'o. So twĩana twĩthaa na mathĩna maingĩ. Yes. Nĩtwenda mĩio ya mbandi, nĩtwenda Nissan, nĩtwenda transport, so nũkũmbwa mĩio kĩnze nĩkĩvikie, na wĩna athũkũmi mũlolongo, Nĩw'o. na wenda ũmatwaa Tala, tũsemo twe Tala tũ, kana wenda ũmatwaa Thika, na ndwĩna fare, na ndwĩna means ya transport. Yes. So wendea mũthi ũla waku. Ũmwe ndethyo na kĩna twĩkata. Nĩw'o. Twenda mbandinĩ. Na mĩio ĩ twakombothya na kĩla twakombothya mwene nĩwongele. Nĩmongelaa nũndũ mona yu nũkwenda ũthi kĩnze na nĩmenie posta no postie. So yu menda, Kũnyanyasa. Ya kũnyanyasa nĩmosaa kĩu ta privilege yo makasya yu, advantage yo yu. Tondũ wĩsua kwĩ shortage ya ndanzi, ona nakwĩa mĩio nĩkwĩta 45. Na nĩnakwongela kyawa 7,000 ũta. Utachukua. Kwa ĩkwĩata? Yes. So, ĩkwĩa ĩ, mĩio ĩno ĩtiuma vaa ve mũndũ ũngĩ anambĩa nĩkũete 6,500. So, yu kwa wei we, yu kwavika 7,000 no kuona ũkekata. Ũkai. So, yu mbesa ila syakwa sya mũvuko nĩsyo nĩthaa ndasya ĩ, twosaa twanewa. Wanenga mĩio nĩngwosa. Naku walea, ndĩsovika mũvuko ndĩfulisa ndĩkwĩa, osa i mbesa syonthe. Na ndiendete. Na ndiosa mĩio na ndĩthi kĩnzeni. Okay. Oh, osa na ndiendete. Ndwavika. Ĩno na ũkaenda ĩngĩ. Onete na yu no sawa. Wena weka. Paati nthĩnĩ wa live nĩngĩ, of course, kwa oyu yu twĩ 58 nthĩnĩ wa live. Wa. Yeah. Mana mashabiki mangu kwetela, mekwetela, kwetela. Moke, okay. Tusome nini, kana angĩ mayambe, angĩ malikĩte vata Probox. Mwangai, kamwana kau ti kaseo. Yes. Wakakakũlya kana kena mũtoto. Ya mbee. Mwandu ma mbee na mama. Ya mbee tena nĩyo ya mbee. Walikana mũkosi. Mwa ya mbee yoko. Na ndĩ nĩlio. Tena tu akaba. Ndethie. Kavita. Ah, pole. Kona kutete yaku. Iye, ninye weta. Kũkũlya mũtoto nĩ kwa chara. Mbee baba network po. Kana wĩna nguu. Ndonaiva kĩndũ. Kĩnĩ. Ndonaiva kĩndũ. Kweka ta mbega. Keta kasi kama unavyo na kethe, aiti akabuti, mwa mwa kabuti kau. Okay. Ke ngalĩnĩ. Nĩsũngĩe. Nĩke ũlatwa. Kavuti ĩ. Kavuti wa katano nĩna kĩnze, nĩna ĩla kĩla kyathĩ kĩ Kĩtũ matavya. Kĩtani. So nĩnakũna pasi na natia kane. Oh, kumbe na wone lazima kapo. Ũkwenda kaithokoania kũngũmba. Next noka makavita mbeke ngoka na kavuti. Nĩ sawa. Oh, kũu kũkũthĩwa ngoka na kavuti. Kavũa nũndũ wa wa katano nũndũ ngakapyũlya. Katembũke siliti ĩvike vaa kĩtuo. Ũkatha ũkatandĩka mũthanga design ĩsu. Ai, vakwa nĩonake kouka. Yeah. Oh, Lord. Wani kathi wa chau. Muna usinde bana kwa sana. Etwa mũndũ Simon wa Matinga, asante sana. Samuel Mwau kambeni kasi keu, sana rwĩru tuko ndani kama kawa. Index 1. Etwa Emmanuel Mwau. Emmanuel Mwau. Usu, wewe andika Index 1 na. Usu nĩwe wa mbũngamĩe gazeti kawa kande. Na Ngai, Emmanuel Mwau, Mungu akubariki mahali uko. Wow. Yeah. Mwana ũcio wamũngamĩe gazeti ka mbee. Nde kĩndũ. Kwĩ corona kwĩ kĩndũ. Yaani, na kwa dhani naita mpaka rekodi. Emmanuel Mwau, bro. Na ni kazi ni yako in fact. Emmanuel, Index 1. I salute you, wewe Ruilo. Thũkũma wĩkĩte kwako na ũkete mamake. Saimo wa Matinga kambea ĩndĩ mũna ũsu nĩ vata navo sana, etwa mũndũ wa Saimo wa Matinga. Kĩte kazi keu sana na imwe, kazi etwa Johnny Kainoya. Sandy. Etwa Jose Kainoya. Oh. Na kakoya. Saimo Kainoya. Na kakoya. Wa Manlei mwena Makinda kambea ĩndĩ na mĩtambonĩ. Eli mwenya kambea ketha kai sana. Keje kazi keu mũno vyũ na ĩndĩ, ndakethe atie kavuti, ũsini nĩsomete yake. Mwambie asijaribu. Wakonga. Ame ndũkatinde mũngĩ, ndũkatinde kwakwa. Ndũkandine kwa, ndũkandine na ĩthe yakwa. Ndũkandimanĩsye na ĩthe yakwa. Oh. Ndũkandimanĩsye na ĩthe yakwa. Interview ĩndĩ mũkũna yumĩte mwaki. Asante sana. Twewa kũna interview ĩla yumĩte ngala. Mwiso wayo. Asante. Nenge kwani, nĩ ngũmba ũĩ. Na nũndũ twĩ ngũmba. Nike ndaivundĩsya. Yes. Sio nikelekeza kwa, kelekeza Kajiado Town. Nikosia huyo mrembo sana, abro sana. Na ĩndĩ mwambie, tunamtambua sana huku home. Etwa mũndũ Jennifer Jane. Ngeze mũno sana, ĩndĩ kana kazi kaura, we, seketa kwa, andũ mokĩte. Ndaki nĩ kĩbesi wa alagwa keja mũna sana, ĩndĩ nĩ time kabisa. Ndo izi nĩ kĩbesi munge, MCA wa alagwa. Yeah. Nge ati ndo, eh. MCA ola waikata. Mili Ndunge, endi na mitamboni, nake ende wendi na mitamboni, nake nũkwenda kũkwĩloela iwe mũyo mkio. Kabisa. Nũndũ nĩ wa majority. Majority. Asante. Tũsyoke vaa ĩngĩ mũno, aseke mandi kwitũ nesa nyinyi. Tũwate ũndũ twĩkwete. Ũka ĩngĩ. Tũsyoke ũndũnĩ. Ũkaina moni ngũsũngĩa kĩla. Akwete namo nesa mũno vyũ, ready mũno vyũ. Kana ready kũtũsũngĩa na ithyĩ ready mũno vyũ kũkũlya ngũsũngĩa. Yes. Tiw'o? Mũndũ ĩkasike wasya kĩndũ kya mbee mbandi yaku ti ngũũ mũno. Yeah, ti ngũũ in fact. Tũtambĩte rekodi, wekanga ata na ũtĩkũmĩte mbandi siva na ũmanyĩkie kana nenge nengo. Yeah. Ndambĩte rekodi tũsyoke ĩtina mũno. Piũ. Back 2013, 04. Aiweka. Nĩ primary. Oh. Nĩw'o nambĩe piano. Okay. Niĩ ndiasĩ ngitaa. Kuna keyboard? Nakũnaa keyboard. Kuma nĩ primary nĩsomea Kĩthina, nathamĩa sukulu ĩtawa Kĩthina. Primary. Na ona ndũresa ũtavya kwenyu nĩ va Bethei. Nũndũ nĩ kasike. Ĩ, na tyo. Mũngũlya. Sasa nandia mbetu. Sasa nandia mbetu. Kwitũ, njetwa twĩtawa Ngamba. Ai Ngamba. Ngamba, na yĩ Kĩtivo. Soko wa mũsyĩ wĩtawa Kĩtivo. Uma Kĩtivo nĩw'o ũlika ũtambasya ũkakĩla ũsĩ wa Mĩkũyũ, tũvaka no Mĩkũyũ. Ũkalika Kasikeu. Okay. Kasikeu. Yu Kasikeu yo nosie soko la main, nĩ te mbandi yakwa. Nũndũ ve Kĩtivo Stars, ve Kĩtivo Sounds. Se Sounds, whatever. Ũla kuna one man. Ve jamaa kuna one man mũseo mũno wa Kĩtivo. Ya, ũla ũsu nasomete itho yĩmwe. Pole nũndũ wethaa na itho yĩu nĩkyo kĩtumi aliko pole. Ndeke Mũsyoki ndĩ nũndũ. Ndau nĩ mũna wakwa nengene. Era wa Eriko. Eriko, yes. Na twanĩte ĩmwe na ngita ya mũkebe twasovetie ĩmwe. Ai. Yu aumaa kwitũ, aumaa kwoo, nĩ ĩthiango wa kwitũ, ithyĩ twĩ Tobu Kĩĩmanĩ. Akambataa mũkebe wake. Ĩvinda ya mauta metawa Amref, ma mũkebe wa chuma wa mboku. Ũla wandĩkĩtwe USA. USA Amref. Ndio, usa. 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 Na usoma o wini pa inde. Usa. Kĩsũngũ kĩ mbalũka, nĩ kĩ. Kĩu ũndũ kasomete. So, ambataa na ngita yake, nakwa nĩ saveti yakwa ya kanini, kalũlũ twaketaa ka mũsakwa. Nĩw'o. Kaka ĩka lita 3. Ĩĩ, tela ka mũsakwa, mwanigeze mwa. O, kayu tũkacha, na twekĩa DJ yato, tika kuona, tika kuona. Lakini yu ĩla twokie, na twalika class kĩmwe. Na I very sharp, na I was very sharp. Twakombitia number 1, 2, 3, na jamaa wetawa Mũuo Mũtuko. Twĩ kuma class. Mũuo sasa no wote ngita weka. Mũuo ũsu no akĩsomonĩ. Ithyĩ twĩ kĩsomonĩ na ngita. Yeah. So twasoma, ithyĩ twakũnaa ngita weekend nũndũ lower classes twaendaa school Saturday ya 2003. So na twakũna Mũsyoki akavĩtasya ng'indo mbũi syoo na ng'ombe. Makambatya kwitũ kĩĩmanĩ na kĩtheka kyaĩ kyaanie. Yu ango ako vakatũvũwa. Nĩkĩ? Mbũi ikyũkie kũ, ii Mũkũna ndĩthya kũkuvĩ. Yeah. Mũkũna ngita. Lakini ithyĩ twĩkũna ngita nyie nĩkũna ikalika mũũndanĩ kya Mũsyoki ika, aikathi ũmanthe Eric ũkethanĩsya iye. Na sukulu sasa ũketha ninyi kwanza ninyi mwĩ ĩũlũ vyũ. Mbara yu Mũuo nĩwe twakyaa tũsumbwana nake. So yu na wenda kũna ngita? Na wenda kũna ngita. Eka imwe ĩla Sharon bu ĩla yu Sharon ĩla kusasya ndanda ĩdia. Okay, sawa twende. So na twakũna ngita sya mũkeve, ango wakwa wetawa Henry Kilonzo. Nĩ mbũi syalika mũũndanĩ akosa ngita yakwa akatilanga, asaingia akavĩvya. Mami akwa akambĩa, "Mwana wakwa, andũ ma ngita nakola kyaũ." Lakini wesa kwĩthĩa pe kĩndũ kĩtauma, ona wĩ mũkũne, kĩtauma. Engũna ũmũnthĩ ũnĩ, ũkakũna ĩngĩ. Sio sima kũna mbathi sya mbandi ĩva. Nakũna keka yu no ngwate kawayo kamwe. Nakũna katoko na wayo ũmwe wa ũli wa kũtuma kĩatũ. Kala kaũli kaĩ komu katatilĩka ona nguja. Kala iveti itũ twasie kwasya ĩ. Wale wona wangwita na ũli wa kĩatũ mũyacha au. Ĩĩ, nĩguo. Makani kamwe. Makani kamwe. So, yu kaũli wa kĩatũ wa na kitoko but by tuning. Kwa mwiso ya na mwiso no. Ngakũna katoko. Ndete, katoko. Ndete, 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 ndete. Kau kayeko nĩko nũndũ wayo mwe. Nakũna tete, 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 ũsembete vyũ nĩkenda katumwa ũndũ ũkwenda. Oi. So, ona tũtesĩ kana ve kiitilanga ũkya ngita. So, twakũna twesa ũvika o vandũ. Yeah. No nĩnasembie nauma Kĩthina kwa ikuoka kau mwingĩ ve headmaster ũkĩ wĩtawa Kĩminzani. Akũna ũte, ũkũna tũkĩthanya. Angũna ke mwĩve. Asomete ũkũna. Ai, wana zira wasomete ũkũna. Ai, aendie Big Five. Na nĩsĩ aĩ nĩnamina. Big Five. Yeah, natanĩsya nathi, nĩ class 7, nathi Kĩtivo Primary. Naweza kwĩthĩa ona nini. Primary wasoma na desk, you know, tamarewe loka sijui. Desk tũkoveea vaya mwiso, vala kala kainji kai desk. Ndio. Tũkoveea na ndioveea mwiso, ũngĩ ũketha ve kaũli kakwete horizontally. Kambarĩte mũvyũ. Ona, na ndiĩkĩa set ĩno nĩkenda yunye wasya. Yũnengaa wasya kanini ka ngita. Ingakũna kawayo kamwe katoko, tĩtĩtĩ, ũketha syana syonthe syĩsoma iconcentrate va. Andani ma Kĩmeu, Mũlema, Mũthĩni, na Kĩnĩlĩ. Onthe nĩmesĩ kana twakũna na Paulo Peter, whatever, tukiwa primary. Wow. Mnajua hiyo kitu. Ndio. Na twathĩna mũno ndiakua lĩu. So yu nakũna kaĩndũ kau ũnewe lĩu. Mũle wa Mũthiani, Ndani wa Kĩmeu, Paulo Peter, Kĩnĩlĩ. Akwĩkima na thĩia. Kyetawa kĩthu. Mwana wakwa. Wausũlawa ikyo syĩna noni. Ikyo syĩna noni twatĩkĩtaa kĩthu. Ai, ou. Kĩthu. Yeah, ũkekĩwa. Ũkaya. So, ngita ĩno yatunya vaasa. Okay. Na after that, nauma primary, nathi secondary Nduluni. Yeah. Nalika na, nũndũ nĩ ĩvinda yu nĩ Kĩtivo. Na ĩthaa vau AIC, na AIC ya Kĩtivo primary, yeah, ĩtinanĩte na primary school. So, AIC ĩtinanĩte, yu ĩpakanĩwa nĩ fence. Yeah. Nakũna keyboard vau nesa, ũkethĩa nauma school wa thanthatũ. Wĩthi kanisani wa kũna keyboard. Nĩthi ngakũna keyboard kwaya, ngenũka mũsyĩ. Yu kwaya nĩ ya kanisa yĩva yu saa isu? AIC Kĩtivo. AIC Kĩtivo. AIC, yeah. AIC ĩvundĩtye andũ aingĩ mũno, si AIC sikũna mbathi. Okay. Wow, so, keyboard nĩ wa AIC. Kathi AIC baku konthe. Nĩsĩ. Wa AIC. Ona kwamba ti wa AIC. So, nakũna AIC yonthe. Wa thanthatũ. Pole. Yu twakũna syonthe, na ũkanalika form 1 Nduluni. Wesa kwĩthĩa ĩla twaendaa wa katano kanisani jioni. Wesa kwĩthĩa ninyie ngũkũna keyboard. Yeah. Ni mimi najulikana. Ona yu ũla wethĩa mwalimu wake Mr. Wambua. Nĩ watũseleesya mũno kĩlasinĩ, erelwa kanisa na kaona keyboard. Mr. Wambua, ngũka ũkethĩa ndĩkũwĩa soda nũndũ wasũleesya mũno kĩlasinĩ. Ĩthi tiĩkũna keyboard kanisa. Ũkethĩa ninyie neteelwa yu praise yĩkũnwa. Namba ũkũna program ĩla ĩngĩ. Mpaka netawa Mwea. Nĩ secondary netawa Mwea yethi yakwa. Nĩngĩ. Mwea. Ĩla ũkoka nĩwe tũkũna praise na worship. Lazima no wĩra kwĩte. Kũna, kũna, yeah, kũna, kũna. Yeah, ĩvinda ĩsu, ĩvinda ĩsu, ĩvinda ĩsu, ĩvinda ĩsu, ĩvinda ĩsu mambĩta, ndikeng'ana ala twaĩ Nduluni akina Kevo, mnajua, mwambĩta cha wathi ũmwe, mwambĩta tũtũ, wawe, wakwa. Yo, yĩ, nĩ wakwa. Waku. Na tũima vuĩ. Tũyũka tũyokethya, tũyokethya, tũlĩ tũtũ, tũlĩ tũtũ, tũlĩ tũtũ, na keyboard, wa Ken wa Maria. Lakini twĩ kanisa. Ũkethĩa wasungitũ. So, hiyo kitu iliniingia kitambo. Na twamina vau hiyo, yeah. Mwĩta bro matukwa. So, you, after that, keyboard, namina na keyboard, nauma form 4, sijaipata job ingine na mũsyĩ naumĩte Konsembete. Nĩw'o. Namina form 4, na ũkĩlile nathi Sultani kwa ango wakwa wĩtawa Onesimus, e hoteli Sultani wakwatie mbesa. Yeah. Na yu wesa kwĩthĩa nĩ kwake nĩ na challenge, nũndũ numie form 4, no ngũkĩa e na mũka, e na syana, yu nĩona nĩ ta ngũnyanyasa, nĩ ta ngũtũmĩka naĩ, ĩla ngwĩ wathambya mĩio, ĩkata, nũndũ syana syake nĩ nae ũkĩla na mũka maendete wĩanĩ. So, ũkenda ũkĩa ngo athambya mĩio. Keka nĩ message ũkĩta ũjasikia mwaleo na somo asikia mwaleo. Thikũ nĩ leo. Na umĩla mũthenya ũmwe na mino thambya mĩio kwa ango ũcio akwĩta Ones. Nalika pa petawa Kĩthambalaũnĩ. Pa petawa complex Sultani. Mũseti yekere kwa pastor Mumaziro wa Simbai. Na ndia jamaa wa Chalo yeko na keyboard. No iye na pastor no kwenda worship yende. Wa mea yino kũnĩa mwana. Na mea. Kwanya nĩkew'e vaiti. Ithe twĩ nĩ ila, o kĩla kĩkĩtĩta kyo kũmba ndini. Kaka nĩkew'e kyo. O vaiti. O vaiti. Nakũna worship nesa nĩyo pastor asya, "Hiyo ndio hiyo." Ndio hiyo. Tunaenda hivyo. Sikia mlio wa vyombo. Tuende sasa. Unasikia mlio wa vyombo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio hiyo, na mama karibia mbele nikupe huduma yako. Riba kashaka. Ndio hiyo, kamata na ukuje mbele, hata simama nyuma yake. So, ina mino, na, ila nakũniu. Ati nĩkũne, sorry. Nĩkũne worship. Twamina worship nĩkũne praise. Praise yothe nĩ mita high school. Yu nĩ yo pio bile, mana ni mana, ĩvinda ya matũndũ wakumĩte. Tufresha, tufresha, tunane. Basi. Nĩ leo. I like this. Osana ndio mbele. Osana ndio mbele. So, ila yu, kwabikia praise. Nakũniwa mpaka pastor Simbai ambĩa nĩ Mũmasai. Ah, the share. Ambĩa, "Enda huyo kijana afungiwe kwa gari yangu." Aina Subaru KBX. Ati napingwa ba Barclays. Mũndũ mũkekala ba mbee wakwa. Mũkekala mbee. Ekala bi. Yu twamina kurisa ruzi nyani oketwa feeling. No ngũkĩa ngoko yele opinga nyũmba. Ndĩsĩ nĩ koma ba. Ndĩsĩ nĩ woganywa ba. Ula karanga balanda ta ngũkũ. So, twathi ofisini, tũtonya ũthũkũma nata. Nyina mwe, nye labda piano, mambo ingine ngitaa sijajua. Ndĩsĩ keyboard the year 2016. Yeah. So, wambĩa, etha no kũne keyboard, ndũve ngũsũngũ cha twenda crusade, kĩla crusade ngakũe ngili 10. Nawe wĩkoma nyũmba ĩla yĩ mĩio, tethĩa nyũmba yaku nĩ mbeve, chau chau wĩkoma nyũmba ĩla yĩ mĩio. Nona? So, nakũnoa maũndũ na, lakini no kanethĩa gospel, saa ingĩ crusade nĩ kũkeketa, kũwĩ chau, kũwĩ chau, na ngũna keyboard, na nĩngũkũnaa na ngakua mĩio, ngaconduct kĩla kĩndũ, na hakuna. Hakuna do. Na nĩtũsungwa katui kanyangi tũkasungwa. Wewe mwĩkwate Yesu, mwĩtwa kwĩa wĩkwate Yesu. Yeah, kwĩa, in fact, nĩ wewe nĩthũkũma wĩa wa Ngai. Ĩĩ, nĩngĩ. Na ndinena ndiũkĩa Sharo. Wĩtha wavoya. Yu, ona ũsema wacha wĩthũkũma wĩa wa Ngai. Mpaka, I'm sorry, Mungu anisamee. Ve vandũ twakuĩthiw'e speaker wa Benz, mũlĩtu ũla wĩthaa wĩ wa, wĩ, wĩ, wĩthaa wĩlye. Nakuie, pala twendete kuya store, na ia nthĩ namũnea pastor, etha Ngai nĩwathima. Athime vau nakuo nyie na noa. Nĩkĩ ndine. Ũkuĩte speaker twaũkĩte. Yeah, nĩkuĩte speaker wongwe. Lakini Mungu wĩlima. Na twamina kĩu nyie na navika vu nona ĩ. Ũndũ ngwona ndĩka nĩngwĩsokosya Ngai, kava Ngai ũla nĩsĩ ngoonĩ. Na ndimantha ũndũ ũngĩ wa kwĩka, nĩmanye kwa Ngai ti business. Kwa Ngai nĩ kũthaitha Ngai. Kwa Ngai ti nĩmantha business yo mantha kyo mbesa. Mbesa. Nĩguo. In case ĩla nĩka family wĩthĩe matiũtegemea gospel. Gospel. Yes. So, nakya ĩ. Nũndũ kanisa nene, nĩwĩsĩ ngoma na mĩio. Sasa ngita ũtukũ ngamĩpingĩza. Ũkavĩngĩza. Sasa hizo wĩkũna imango syaku yu. Yani. Akonde ndi mango hiyo. Na nĩ nyoka ĩ. Ĩkata. Sasa no, so ngita ya kũta nĩ yalika. Nyina ya pastor iwe. Pandi kona tĩka ate. Na nũndũ yavikie vandũ pastor Simbosa wĩthĩa nĩ ũnenge ngalĩ yake. Ũkenda e free na kwa yu nĩ ngwĩkala mĩio ĩ. Ata ve speaker wĩ ũsovaw'a. Ũsembe. Enda ũkose na wĩthi ũtwae kũloko maana wĩpaki ngalĩ vunza. Wa mananu. Na paki ngalĩ vunza. Yu nookie nakwata medali rĩngĩ 2019. Corona ĩtokĩte. Noosa na yetha nĩ nakwata privilege la ngalĩ. Yĩ mauta nũndũ ya vatha yusuwe ma. Ndĩtheea malĩ kĩlavu kya twa Babiloni. Wĩthi ũkũna ngalĩ ya pastor. Na wewe kwa pastor. Akuma ngoema. Na yu nĩkata na we nũkomie na ngalĩ ya pastor. Na nĩna ngalĩ. Na yeye na mauta. Na yĩ na mauta na nde ngũlya. Na we na nde mana kwacha kwĩcha nĩ nthava. Na yu angonda aete thĩna nĩwathi kanisani nũma kwake. Aiye, ona mana. Ane mũndũ ũmwe kwa isoma nĩ vani mwe atwĩ na kesha. Oh, ĩĩ. So yu nasembe malĩ, ndithi ndĩvitha ngalĩ, kwasyũka te nthĩnĩ, nũndũ yake yĩ parking ya nthĩnĩ. Ndĩya so ya kwata 50. Ĩndĩ mwaka ũsu wĩvagw'a? 2019. Oh, ĩĩ. Ona andũ ala onthe me malĩ oyu nĩmesĩkĩla ngweleza nĩ historia. Na ndiuma vu, saa isu nĩngwĩte maana makwa atano ala nĩviw'e kana ethai nĩnengiwe advance kana mbesa syoya, nanengwa mbesa syoya. Ndiasa yu mbesa ii, nĩthi nĩsũvĩa ome ala meũkũna mbandi. Ĩkenda manenga squad. Ngũna kawathi keva? Kamu. Kamwe. Kamwe. No, kawi kamwe yu. Ndikita kwako. Ndikeba yu, kala wendete mũno yu akũna ndanzi no. Ĩvinda ĩsu kwa, ĩvinda ĩsu nĩyesi tũwathi twa, in fact, ngita yakwa na 2019. Andũ aingĩ monaa kwa nĩsĩ ngita mũno. Mwana wĩsĩ ngita mwana, ũnamanya ngita wa 2019. Stage yakwa ya mbee. Uno nĩ mana ngita nyeyu. Yeah, no, lakini no kuya. Mpena thĩna. Sawa, ende. 2019 wanongamia stage yakwa ya mbee. Mwambũkise vyũ inywe. DJ witũ. Stage yakwa ya mbee kũngama ngwate solo. Nakũnĩa 2019. 2019. Malĩ kĩlavu kyetawa Babylon, oyu kyavĩndũkiwe kyetawa Backup syoswe Makũkũ. Saizi sya Kĩamba. Oh. Na ĩndĩ nakũna mpaka DJ ũla waĩ vo. Ndio. DJ ũla waĩ vo ambĩa kwanenga namba yaku. Ũthi nyie nĩ ũyũ omea ũkĩ mekale nthĩ, mane ngita nunye feeling. Long shot. Nakũnanga, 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 nakũnanga. Sa kwĩthĩa onoka, measya, "Ũla jamani woka, ũla ũtũsũvĩa." Ũse masya. Nakwa noka ndaja, manenge njagi. Saizi ukwete kĩvungo kya ngalĩ mani. Wĩsĩ kĩkilika mũvuko. Ndũkĩtee mũyo ũkwata vau. Yani, au wĩ nyumbani. Aya, ona wete soda uya umesani. Ona nye nona tene ta tũ girl dem twendete kwĩkĩa. Kumbe wanaume. Long. Kĩvĩla. Yes. So, yu ĩla nakũnangie ũu, wesa kwĩthĩa neewa ya DJ ũla wethaa vue. Kaka ũnconnect ya mwena wĩtana no ũkũneva. Pa 2020 kya vyũ va kati vue ana nunya 2016. Nũkiĩte na ndindi o va. Tĩle lĩu, lĩu, akwanya lĩu, saini tava yaku. Na wana wesa ta wĩa. Ĩla ya. Na gramu yonthe. Yĩla nookie na kũna wathi ũsu. Neewa kĩtambaa kĩu kĩ mũomonĩ kyunywa. Mwana ũũ wenda kyaũ? Namea yo neka kĩu. Nĩ kĩtambaa kyakwa kya mbee naumĩthiw'e nĩ Kĩamba. Kĩamba. Mwene Babiloni. Ndesĩ ona kĩla kĩtawa mbana, mbani, nakũlya mbana, ngakũlya nĩ mbani kyaũ? Wandũ si mbana, kyaũ mbani si mbana. Yeah. So, after that, makũna, ĩla naumiw'e kĩtambaa, Kĩamba aumisye kĩtambaa, kyamba mũomonĩ, kĩla kyaĩ kyaĩ kya mwajamaa wa Matiliku wĩtawa wa Kĩvonzo. Ĩĩ. Kĩvonzo we wenu keyu. Ewa. Kĩvonzo we wathi katebe tuma Matiliku. Ewa, wote wanza. Ewa, wote mazungu Matiliku. Ewa, kanyage kubwa kubwa. Imagine. So after that, nĩ walika na nzine, yu nalika ba, yu ipo nakũna ngita. Yu nĩ free, nĩ boss. Walika officially. Yeah, official Babylon. Nĩ boss. Nakũna ngita yetikela nesa. Twoka corona yatũvĩngĩĩsa na ya sati ĩngĩ. 2020. Twoka na ya sati ya wĩa watilĩka. Mpaka kĩlavu kĩamba nake alesya. Nũndũ yu ĩsĩ rent, whatever. Kyosa jamaa. Mwamwĩnũke yu. Lakini jamaa saizi we unejenga vaini. Yeah, yeah, yeah. Mpaka wĩjenge wĩthĩe ũkauma vu no ũkomboe kasũmba na hiyo. Ya, naweza kwĩthĩa yu nĩ vau. Nũndũ nĩnĩsĩ ĩ ngita ndĩmĩsĩ mũno. Na nĩngwenda more friends. Na achai o mũndũ wonthe ũkokaa vae na kathĩna ngamũtetheja vala ndona. No sĩ kĩmwana kyetawa Mbutu. Mwana kuma no ndingi maketondekana. Kana nĩ wazika mwana kuma nĩ wegie nesa mũno vyũ. Kana wa kĩvonzo mao menge ndi weta machino real life. Yo ndi kĩla mũndũ nũsyaile. Wesa kwĩthĩa nĩkyo vatwa ngita yu kajamaa kokaa vala kuya Dennis etawa Dennis nye mwĩta Deno. Dennis John. Yeah, na aja mbita tata yu ono kangona sio mbita tata. Ambe mwaki mambro ya bino ambita bro. Mambro mbona nĩngũvatiwa ngitana. Na ndakũna solo imagine. Mwana ũcio ĩta rhythm na enda kũũtethya na ĩmũvatia. Na mwĩaĩ nũndũ yu kĩtambaa kĩla kĩmũmũnĩ kyakwa ninye ngunya amri. Ũyu apige, ũyu asipige. Aja stage yakwa ĩkũna ya mwana ũcio. Yakuwe mwene, yakuwe. Yakwa yula ya star. Ya rhythm wakwa ĩ matuto. Kating'a yo athũkũma kwa kati ka athũkũme kati lakini mũno mũno esikia kwa karanga kating'a ya matuto. Karasta. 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 Karasta ndo ya Olympics. Yu matuto ngamwĩa stage wakwa ngũnee solo stage wa mbee ũngĩ. Kana Mbutu nenge Dennis akũne. Mpaka vala nĩ Dennis aimanya ngita vala wavĩtya ngamũkuo nesa kĩ rhythm. Akoseea na we akwata cha mĩtũkĩ kĩla namwendie. Mwana ũsu ndesĩ ngita. Anamwendie ngita. Ai, nile ba anamwendie ngita ama kunanga moko ne na mana. Ngai na kune rhythm na. Aye, we, twende. Oh, ayo tokengana ndio. So, San David akaambia ni tuni kaza kaza kama mwana wako asanti. Yang'ona kana kaenda ndundu lagi. Ndani Rech, tugerera kana wezi mina mana indi. Next, waigiara. Ndani Rech akaambia Kitonga big up, piano ekara nake bio. Mwa sisi onthe kazi koni zieze kana praise and worship. Ya lika lazima tuzunge. Vuzi na maima. Eto Ndani Rech, no mwezi. Wala ukamwe. Wosi ungu. Kwani kĩndũ kya ndigito. Muraza Zambia Wajackoyah, Muraza Zambia, alikuwa mũno vyũ na indi nĩ Digital Kingston Kinyozi, banga kwa indi kana indi kwa Wajackoyah, present Mbooni East, Mkuyuni Market. Asanti. Coast Boy kambia indi mwe na ula Coast Boy, Kilinga Junior, mwene mira. Wa Malik IDM. Mulio. Ya, kiangai. Coast Boy, salute you, bro. Frida Kings. Yeah. Ai, mana wazoke, mpaka ni family yakwa. Mbene zaka indi nũndũ wa kasi keu sana. Yes, okay, okay. Nĩ sawa, twende na gwitũ nĩ mũndũ nĩ mũno nĩ sawa. MC Deno kana Kitonga kasi keu nĩ mũno andĩka nesa mũno vyũ. Ũsu MC Deno. Na nake nĩ wa kale. Nĩ MC Deno. Wandeno lo mugano. Ila mbozi yakwa, ila mbozi yakwa ikala izo vile mũno. Ĩnai. Na ndo nda ubara. Mwene mũleo no manye ngita. Eto akala Kioko utanu. Ekala US. Uzu US. Pen down. Nĩnĩsĩ ngita yako ndo mungu. Nĩnĩsĩ, na ketha nĩnĩsĩ, nĩnĩsĩ. Awa nĩ kwĩkũsya. Nĩsĩ na nĩsĩ. Kwana twala tũ nĩ ũkũna ngita tũ. Siaya maũndũ me fiti sana etwa mũndũ Irene Mwasya. Etwa wala, wala wala me anara. Kũlya Kasike kana Kalima Boys nĩ wathũkũmie kwake. Nenge na mata ũzũngĩwa yu kana tena tũsyokelele ĩngĩ. Wasũngĩwa, ai, ethĩĩte atene. Tiu. Kasũngĩwa. Kathe Kasike sana indi wĩ mwĩa wĩa wake nĩ mũseo mũno vyũ, mũno vyũ congratulations. Na indi Kavita na Sharon show the fit wagua nĩ etwa Ellen Mweni. Santi. Ulo support ya kala mimi nĩ Lemo. Yes. Ngoka na branded coats. Kasikeu. Asante, karibu sana. Usu andikite ata. Gotea Kasikeu sana na umwambie apeane namba na ingoja. Purity wa Macha Katoloni. Suni ya support. Frederick Mutiso kamelo sya mulolongo maũndũ maifiti sana mwanyi thiji. Thiji. Frida, aina mazi ndizi mbingi na zindu kasoma tumine. Ai. Nĩ tuned sana indi kete Kasikeu sana imwe indi nĩ vata na viti wake. Etwa Masira Mbolo imwene. Thomas Musembi akambia indi Kavita last Friday vuzi ali. Aiwe kwamba kanange, weziwe Thomas Musembi, weziwe Thomas nanga yaku. Wape no ndemu, wape na waweti. Santi, twende. Ai, bana, ya mwinu na wenia. Tha wĩna weakness. Tha wĩna weakness yaku, ne, ngana na kĩndũ, nenda amwe thiba. Anyway, etwa Rose ya mbai zuna nazo. Anyway, ukalowa kwa. Ukalowa kutose, tose. Nenda nuke noze, nenda nuke noze ba kwa. After Babylon. After Babylon, na Corona, yeah, corona, nĩ na nokie na kũnĩkwa mũno. Na nĩkũnĩkĩte kwĩ Ngai, Ngai nĩ mũndavya kyaro. Kavita, kĩa Ngai kwĩ Ngai. Nga nĩngwĩsĩ. Nũndũ nyie nathĩnie no ona yu nĩ biasala ũngĩ wothe ndonya kwĩka. Najaribu mjengo. Neetwa Masii. Kĩlavu kĩla Kativũi nĩete, but Kavumbu ndikambũla. Kĩlavu kĩtoyu kĩu kya Kavumbu Kativũi wetĩtwe. Naendie kĩyambũwa kĩongelwe floor. Yu neetwa mũndũ wa moko. Mavati mau molo, ngosa ngalinga, ndwete store, mbwaũ kyonthe, ndwete store. Mpaka nathũkũma, ngakũtũmĩa visa. Ĩkĩtwe ĩsati ya ndoti ndoti na nasa yaĩ kolokolo. Ũyakavu? Mũno. Ndikita mũndũ wa moko yu nyũmba ya mbũa yongelwe. Na nathĩna mũno na after that. Wetha kwĩthĩa yu passion ya wathi nũndũ mapasta nĩmanitenga, chao ndise, ngita ndinamba manya vyũ. Naandĩkwa madam wetwa Zipporah Masi, hapo stage, kũthũkũma mbesa, na oka nĩkalĩa chapati. Wesa kwĩthĩa no ndasimithya nenze, ndesi kwenza. Ai. Kinyozi yu? Yeah, syĩlĩtu sya sukulu syoka ikasya, wesi syĩlĩtu sya kolokolo, ikasya siendaa kwĩkwa blonde, yeah. Huyu kijana si atufanyie, huyu kijana si atufanyie. Unaona? So, nakwa niko zicho ndo kwĩka. Ndo so kiundi vivyo ndiza kwĩka nĩnekĩa mũndũ kĩteuko. So, nekaloa maisha mena vinya. Na nĩthĩ nĩwonesie kona new number. Yaĩ ya Kĩlĩvĩtĩ. Kĩlĩvĩtĩ no kũnĩ. Wĩ vau yu, wĩ vau yu kinyozi tu yu. After nĩnathĩnie nauma vau nũndũ yu nengũvĩvya andũ kũu, ũkesa kwĩthĩa yu saluni ĩsu yenda ũkolwa juu sijui. Nauma vau nĩnaendie Pipeline. Kwa cousin wakwa wetawa Stephen Kyalo Mũtukũ. Aniost 3 days, wetha kwĩthĩa onake mũkati ũkwatĩanĩa. Ti ala mathĩna ma kĩmũsyĩ. Nĩnasya ta mũndũ ĩ, haina haja nisumbue kuzi wangu ama ni ya familia mwenyewe. Nĩnũke ĩngĩ kwitũ Kasikeo. Nĩ Kasikeo ĩ nakũniwe simũ yu nĩyo namba ĩsu ya Kĩlĩvĩtĩ. Ambĩa, nĩwe wĩtawa Ngania ĩ, nĩwe wakũna myaka mũno, last year nĩwe nakũna Emali pana, namwĩa ĩ, ninyie, namũkũlya no. Ambĩa, o, no, nĩ Kĩlĩvĩtĩ, Kĩlĩvĩtĩ no, nĩ stammer vaiti. O, nĩ Kĩlĩvĩtĩ, o, no, na nĩmanthaa Solole. Ĩvinda yu ona ndiese Solole nĩ kwasya ata. Ai, kumana na, kumana. In fact, 2020 ndiese Solole nĩ kwasya ata. Ame kũngũnĩa simũ nĩ. Mbega, mwĩkamba kũna simũ, mwĩkamba kũna tũkwosa. Yeah. So, after that, wesa kwĩthĩa ve, yani, nĩ kũla kwĩthaa ujua na ndwĩsĩ mbene tina wĩkata. Nĩ waemwa nĩ mũjengo, nĩ waemwa nĩ mbesa, nĩ waemwa nĩ saluni. Uko kwa juu, uko hapo tu, you are nothing. So, nathĩna mũno, na ĩla simũ ĩsu Kĩlĩvĩtĩ wakũnia ambĩa enda Solole, namũkũlya ĩ Solole nĩ kyaũ? Kyaũ. Ambĩa ĩ, tiendaa, maima endaa mũndũ ũkũna solo. Amandũlĩle kwa siu. Nambĩa. Namwĩa, ĩĩ, ve kĩndũ nĩyĩtwe mũno na bado mũsyĩ ũla nĩ nake ũyũ wĩtawa Mũtĩsya Maweo, mwene bench. Na angũna simũ, in fact, within 1 hour kana 30 minutes, atonya kwĩtha around ambĩa nĩũkĩte. Ĩĩ, nĩũkĩte, yeah. So, ve kĩndũ ndavasya, nokyo nasũanĩie ĩvinda yu, ambĩie, ndũkaende kwonany'a you know. Na just learn. Yes. Nũndũ no ũthiĩ ũtevany'a nĩwĩsĩ ũkethĩa, bado yu wethĩa ma principal maku eka alimũ, mesĩ kĩu ũkwĩkwona ko wĩsĩ. Ndio kweli. Okay. So namwĩa nyie ndĩsĩ nĩkaĩkata, nĩkotata. Ambĩa, Friday tupatane Malili. Nyie nambata Malili club kĩtawa White House. Kĩ wavĩta Malili wa vaiti, pa peka bridge ke whatever. Ĩĩ, nĩkene. White House ĩ right wambatĩte. Kĩpetroni kya Lake Oil. Navikie vu nĩyĩte tũkomane saa 11 nũndũ amandĩkie tupatane 5. Nakwa nĩna thĩna wa mbesa. Navikie 5 ya saa 5. We, mũndũ wa saati. Yeah. Oh Lord. Mũndũ vai saati. Na nakirĩte okoba fare. Ai. Yeah. Wetha yu nũndũ. Naĩte fare madam wetawa Kamote Kasikeo, I salute you madam, ulinisaidia. Wow. Njaĩ na Bennett, naĩvie mota 50 kuma mũsyĩ mpaka Kasikeo. Na navika vu na madam ũsu, sina mbele wala nyuma. Ndethie na ngotongea. Ndethie namwĩa, ndethie na manele. Nona manele mambĩsye Malili. Wow. Lakini nambata. Nakwatwa favor nethĩa ndeleva wĩ, nani, conductor wetawa Kathũngũ. Na we nũmbĩsĩ ndĩmwĩsĩ. Ngaleta wata? Mũkombozi, Mũkombozi nĩ mene. Yeah, yeah. KCH, KCH, KCH. Angua, angua, ambĩa ĩ, mbona ĩ, nĩna sũsũ waku twĩtanaa ne kuzo. Kasi ni so wĩ mwĩsũkũũa. Ambĩa nĩ ngalĩnĩ. Wende Wamea na weka na zombeta mwĩsũkũũa we. Ndita wĩsĩ we. Kakũnĩa vau. So, Kathũngũ amapatia na Kathũngũ ye mwathime. Amapatia mpaka Malili. Nĩnavika Malili ndiesi kĩlavu kũ nũndũ ndiaĩ naumwalwa town. Navika Malili neewa yu White House ĩsu ũweta. Yĩ around almost 1.5 kilometers uma Malili wambatĩte. Nĩwĩsĩ navu nũndũ ndinatiwa nĩ ngutu. Na yu tũmana tũo twelĩ mbinĩĩe. Kuna nĩ Kamote. Kamũvuko kaka. Ĩĩ, kamũvuko kaka. Ĩĩ, na mũteza mawana mbia mũvuko kaka masikini. Kandi kaka ka nyungu kaka. Masikini, no, kambeta ũnĩ mande. Nambatie na kũũ. Nĩsũvĩĩte ai nĩ kesi. Ũũ nakosa nĩthiwa. Ĩĩ, nĩngĩ. Nĩtũmĩe nĩsyoka mũsyĩ kwa inyakwa. So yu navika White House navikie saa 5 sya kwakya. Nũnonie 5 na nĩ saa 5. Thĩna ĩ mũthũu. Mathĩna ti mũthũu. Wĩthaa ona mũndũ mana apĩndĩ. Tiga, navika White House nekalile vu nĩvĩte ĩsu andĩĩe wĩkya lunch vu nũndũ, ala manele wĩ namo. Na nĩmo nĩsĩ paemela. Nesa kwona nisani yoka kũu saa 12. Yovetwe mĩio. Yovetwe mĩio, mathacha mĩio maiya. Kamũvuko katongĩkĩte. Nake kamũvuko twesolika mambĩa wathi, makũna kĩonjo, nyie ndiũtambũlĩka, na ndĩsikĩlĩvĩte mbee yangu nĩ simũ ndamwĩsĩ. Yu naendaa ngakumbĩlwa ĩ mũndũ ĩla ngũna yĩna kĩng'ee. We nĩwe wetwa Kĩlĩvĩte. We nĩwe wonaku. Na wĩsĩ nĩ mamandĩka ũndũ. Sasa isu chapite ndwĩ. Mwana ndia. Na mbae ona kala tũkala ndekĩta kwa ngayoka cha. Usaito nĩ nĩkũelewa. So, maimesie kũka saa 3. Ai, sound ũndũ yĩkwamba. Senji wa kelĩ ũyũkolika nĩ saa 4 nĩ kenda mamũnenge saa 6. Yes. Yu saa 3 nĩwe Maima wakũlile Kĩlĩvĩti. Kĩla kĩmwana ngwĩtĩtye kĩva. Ewa ĩ. Neew'a nĩkyo kĩa, ona ndambĩte. Neew'a nĩkyo kĩa. Na ũngĩ kĩtawa mũvuko ata? Ingĩ kĩtawa mũvuko ũũ nĩwe neetiwe Kĩlĩvĩti ambĩta na ndimwĩsĩ. Ambĩa ũkava. Nĩwe wĩtawa Nganya? Ĩĩ. Nĩwe ngũkũnĩie simũ? Ĩĩ. Kwenda wose ngitaa ĩya. We? Nosa ngitaa, na yu Ngai andetheilye wathi wa nthĩ ĩno nditei. Waumie wĩ mũvyũ midi ũkasa kwĩthĩa wailika, Maima ilika stage. Nĩkyo nĩguo ĩsoi. Na no ĩsoi ndi. Bana no ĩsoi, kwani wako na ngitaa ya mwana tene. Bana ũndũ ũmwe. Bana ũndũ ũmwe. Yu nalika stage nacha, I'll do my best. Nipate kazi. Yu, yu. Wakana wa makũna. Woka. Yu nambĩĩa vau. Nambĩĩa climax kĩu asa ingĩ ndienda. Nĩ kĩtu kĩendea kũya kyama ndĩwa. Loleo ndio loleo. Kyaliko ũu na nĩ kya G. Nao nthĩ ĩno ndĩtaine ya E. Ndio. Yu nakũna climax syothe ya andũ tũmũndũ twokanga na wathi wa nthĩ ĩno ndĩtaine wavumĩte. Nathama direct na yalika no nesa. Telele lololo. Ndiakũna stanza ũmwe. Maimeya Kĩlĩvĩti kamwana u anengwe kĩvĩla ngalĩnĩ na mũvuko wakwa ũtiwa ngalĩnĩ. Na kĩtio kuwa mũvuko, na acha kwĩ Ngai. Ngai tu. Ngai oka. Yu maisha makwa na kĩthungo. Nambĩla vau. Na wĩa wa mbandi. Na wĩa yu wa mbee. Kũngwenda kũtwĩka mũndũ yu. Watwĩka mũndũ. Maima acha kamwana. Ambĩie wĩa. Watwĩkie mũndũ malĩlĩ. Atwĩkie mũndũ malĩlĩ. So, twathiũka yu na Maima, twaelekya stories, twathiũka nĩ na Maima, nũndũ aisye, kamwana kwĩka na ngwĩvĩla, nendete yakwa wote, nũndũ aĩ na ndanzi ile taũnĩ wake, waĩ Friday, Saturday alikuwa kwake, na wote. So, yu wote natũmwa Nganza. Nĩ nyoka, nũndũ ew'e nĩko. Wĩ sawa. Confirmed. Yeah. Yeah, nauma Nganza, yu nake akũnie kelĩ, auma Nganza ya wote na athi chao. Thwakere sauti. Lakini andiĩte, nona ngoo yake yĩmbĩanĩe, na atia ngathi ambĩa, ndaumĩte mĩsyĩnĩ ndwĩ na vandĩ ĩvata ngilile, ĩvange Kĩlĩvĩti no kũne pande ikwasya. Yu no kyakwa. Ai, ana manuwe yu. Agwe yu nina kazi ngili. Kazi kyo. Numĩte mũsyĩ na nina 2000 mũvuko na nĩ wote. Isuko te milioni. Milioni 2. Konda thousand dia. Ena milioni 2 mano, emanewe ĩvangi itatu. So, yu twendele. Yeah. Iveti sasa kambia, "Vipi mkuu?" Uta mkuu. Aninga kwamba ende part 9. Ah, sasa niko mkuu. Akweta mkuu. Ah, niko mkuu sasa hivi. Alikula kazi. Shughuli mula. Alikosa kwa sultani akambia ende kete sana mwana wakwa. Tuko part 1. Ezi nĩkĩ? Tuko PA1, kana PA1, kana icho kwa someno. Iyo nĩ mwĩta nawe, iyo nĩ mwe wiye ndĩ. Aya. Sasa manager ata? Nende twambĩa. Kiasi kyangu nĩ ya wathi. Nĩ kyaũ, mũtũnge wa ndawa ngew'a ra wathi ũsu watumie osa kĩkombe twa mũndũ Emilio Mũthama. Ĩ, wathi wethe wa wa ndati wake. Oh. We, ama yeziki na yako. We wambĩa ũ. Eka kũvundĩsya kwa mũsyĩ. Wala mwĩthunga mũthanga. Wala mwĩthunga mũthanga. Ai, nĩ Twĩũka. Kĩna tĩ mwaka rwai. Kwenda yuma kĩra ĩvĩngĩsa. Neza ĩvĩngĩsa. Neza ĩvĩngĩsa, no na na ombola. Sasa. Ithuĩ tũkana. Wala nĩ mũkuia, wala mũkuia. Wewe witwa naku. Ĩra ĩvanya. Kasike, mashabiki makwendete mũno vyũ. Nĩ ona matambũĩte. Bado kimĩte kũu nũndũ wa Kasike. Nĩ malea. Mbĩlũ nĩ Kasike. Yo ndisoma comments, ũnĩ nĩ ngũlũ. Kĩla nande, nũ masaa masomete mũno vyũ, nĩngwenda mũtisema, okay. At least atunenio kĩndũ. Nĩngwenda natwonelela. Kasike tũmanya ĩndĩ, ĩtina wa maũndũ asu monthe. Yani, however, therefore, whatever. Tiko, aye, nĩngĩsĩ tũnengana mwiso. Nĩtĩsĩ. Yu tũkĩta vaa kwa ĩ. Nĩtũkĩnethĩiwe ĩndĩ yu Kasike atwĩka Kasike ũu. We mwene esovesya mbandi yake. Na kwa oyu kwa yu tene no kweli tũkengana yu. Ai, yu Kaseke ũyũ yĩvo. Nĩ celeb. Ai, nĩ Kaseke ũyũ. Nĩ ngũmbaũ. Ai, nĩ Kaseke ũyũ, bro. Nĩ ngũmbaũ. Nĩ Kaseke ũyũ, na tena tu. Ni kĩla kĩnethĩiwe. Na kĩnethĩiwe ata? Wĩsĩ kwĩthĩa kweli Kaseke ũyũ nĩ Kaseke ũyũ. Yeah, ndĩminũkĩlya ĩ. Kĩla kĩnethĩiwe. No twasye no veva ya Ngai. Nũndũ after nĩwa Maima naendie Chaume. Chaume kwakwa? Yeah. Naja, nakũna Chaume. Yu ndiũkũuma Chaume vyũ. Nĩw'o Kaseke nokie ũthaĩa. Wĩsĩ December nene naku, vandũ vata Patton Gardens. Etala mu. Nĩ, na yu engũlye mpaka veta kweli. No, no, ũkũlilye, ũkũlilye. Angũlye kaveta kweli, vandũ pakethĩwa. Kenda no Patton nĩ kũnona kwata mũndũ. Ĩndĩ Kaseke ũyũ nũyanĩtye kũlika Patton Gardens akausisya. Tũnakũna nake December crossover ya mwako. Yes. E mũthũkũmi. Ĩĩ, nĩwandavisye. Ĩndĩ oyu aĩle kũandĩka mathũkũmi akamũĩva mbesa mbingĩ mbee wa, maybe, no twasi, ũtiw'o nĩngĩ? Yeah, nĩ. Kaseke uko juu sana. Asante. Wagwan. Yu na nini, what happened? So, what happened, ilikuja ikafanyika hivi, nũndũ wa, ĩtwĩ kũna Patton, na atiale finals. Oh, yeah, yeah. Olympics, ila cha manager wa Nijua Brothers, Kamba TV. Nĩguo, nĩguo. Ila twakwatiwe nĩ Kamba TV, na kũna na imagine kwetha nĩ the winner, na osa kĩkombe cha Guitar Olympics. Nĩkyo kĩtumĩte twendana na kyathĩ kya 22nd this Friday. Yeah. Okay. Kũya Sultani. Thanksgiving nũka nĩnenge andũ ma kwitũ Kaseke wonthe na andũ ma Makueni. Nĩngweleza mũndũ ndekuelewa. Mwelezye, mwelezye Thanksgiving nĩ kyaũ? Thanksgiving nĩ kwosa kĩkombe nũndũ nasinda tĩ kyakwa. Ndĩ wa Makueni na ndi Mũkamba. So Kĩtui, Masakũ, kĩla vandũ. I am the winner. Na mathosya onthe kwitũ Makueni. Okay. Nĩmatwaie kĩkombe mũsyĩ. Yeah. Kĩvike vau mũsyĩ. Nĩmanengeleile nũndũ ũsindi nĩ waũ? Nĩ woo. Wa Kaseke. Wa Kaseke ũyu. Yu ona kĩvandĩ kyakwa ũkosa, kĩtawa Kĩtonga Mũya. Kĩkombe kĩya Kĩtonga Mũya, kĩkombe kyasindiwe Kaseke. Bas. Kaseke ti kwitũ. Okay. Yeah. So, vu nĩvo kyeni kya ũkena umĩlile. Na nakwata kw'oko nĩ Mũtĩkya Bench. Yes. Ũla neew'a nĩ, wambĩa nĩ ũkĩte vakuvĩ. Nĩ ũkĩte? Yeah. Wangwatie kw'oko nake. Mũtumĩa ũcio wangwatie kw'oko na ambĩa nũndũ wasya wakwa wĩthaa saa ingĩ nĩthaa na shida ya wasya kuma nĩo mũititi ya ĩkyaũ. Although andũ nĩmanakongoo mũno makasya sijui sauti yako sijui, lakini so nĩ wa kuma tene wĩ vĩna ya kuma tene school. Ona ũla twasomete amo. Okay. I was like that. Na nasya no. Pole, pole. Nature ya Ngai. Nature ya Ngai ndĩ ndũkache. Na kwanza wasya no mũseo kwanza, yu inĩte ũyu. Nĩguo mũseo biũ. Kĩambĩte nesa. Kĩambĩte nesa. Sawa. So, twĩ vau yu, after that, nakwata kw'oko nĩ Kamba TV, yu nasinda platform ĩsu. Mũtĩsya ma, no wandethya kyona ndĩka practice, whatever. Nakwata kw'oko ambĩa kamwana vaĩsĩla vaa na vana, na nenthĩa wĩ wina mũseo. Yeah. Nethukĩĩsya Mũtĩsya Maone na emerge be the winner. Ona ũkakya nini ya mwisho piũ ndiũko perform. Na ojiwe nĩ Mũtĩsya Maweũ. Naumie kwakwa saa 10 wasinda immediately. Yeah. No ni wane wa mbesa, una watheci, watheci. Ngĩta mbesa. Aye, ndezile mbesa, no ngĩte kũmũtũlĩte. Actually, nathika ya mbee, woni na wĩkara. Wambia mbesa. Na kwanza, na navu biũ. Yeah. No ngĩte nĩkeje Kaseke, ũndũ nonia kona wĩa mũseo mũno biũ. Na wĩa mwingĩ mũno biũ. Na kwa wĩte kwanza, lakini nethi lazima nĩnenge kwoko mwana ũsu. Kwa nonia zumbwana na ngita, nĩwe zumbwanie na mashabiki, nĩwe zumbwanie na andũ, nĩmetamenda. Tamenda kũmena kĩkombe. Ĩla wazindie nethĩie kweli lazima nũke vala ũĩ. Yeah. Nĩ onakwa nĩw'a mũyo, nĩw'a nĩ part of. Asante. Ũsindi ũsu nũnzi vatumĩte nĩ naku. Nĩguo. Nĩsĩ, ndũkawetera. So, asante sana. Kaseke nĩwekie nesa mũno vyũ kũsinda kĩkombe. Na kweli nĩtwene matunda ma kũsinda kĩkombe kyaku. Yeah. Mũndũ yu at least oyu yu tũkwona kĩla vandũ vonthe mpaka captain na show last nini? Captain. Saturday. Yeah. Saturday tumĩte captain, nĩ naku. Nĩ MC waku. Tiw'o nĩngĩ? Ko kĩla wĩkĩte kwa kĩvinda kĩingĩ mũno vyũ. Na bado yu to expect wĩke maũndũ maingĩ mũno vyũ. Yeah. Ndũketha ũsyaanĩw'e na ini. Yeah. Peke nũkwenda kwasya. Yeah. Ũketha ũsyaanĩw'e na nyau. Mũndũ ini mwaka ndo menda ayĩkela me wonthe na mũsema ũnũ kũla vyoka vaa. Yeah. Kaseke ũnĩsĩte kwĩthĩa ũmwe katika andũ mew'aa nthĩ. Mũndũ ini mathĩw'aa nthĩ. Nĩnge makũvya. Ai, nyai mathĩw'aa. Sharo nendete kwĩw'a. Peke meni kama tena ko. Peke meni kama tena ko, varu simo ita ko vitu. Kulunge, tukalunga, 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 tukalunga. Mwan. Hai. Yeah. Tũkĩte ngũmbaũ, tũkĩte ngũmbaũ. Kayambo, ĩĩ, nĩ kambo kwa yawanzi. Yeah. Mũtĩsya Maweũ ambĩie. Kĩndũ kya mbee, wini nĩ talent. Ndikawĩte wini kana wĩthĩte celeb, you know the guitar, you know the kuimba, you know the to perform, kurusha kabuti. Ambe that is nonsense. Lakini with all that, itapromotiwa na discipline. Yes. That's what. Nĩkyo kĩtumi nĩkĩtumaa wĩthĩa ata kyonthe, ona oyu Mũtĩsya Maweũ, ona yu ũtwĩ vaa kĩyonĩ. Simu yake ĩkaĩyeu. Ona kashambiki syani sya ngũmbaũ syĩkondekea. Yes. Nĩka kumalũka. Ũkĩtosamba. Nĩsisyo ndũkũmbĩa. Yes. Yeah. Why? Alinipea neno moja ya one word, ambĩie discipline. Yeah. Peke yake. Nĩkyo kĩla kĩndũ. Nazo kĩla na najaribu. Yĩla najwie, kwa kanĩkie kĩnengo kĩ kyakwa, ngiti ĩno yakwa, kavuti kaa kakwa, kwĩkya kũũ. In discipline. Ona nakomana na atongoi mũndũ atwete V8, na wona ingethye u. Nĩguo. What's that? Wow. Because of discipline. Ndio zone na kĩsũngũ na nĩkĩmbele ba. Nĩguo. So, eka nĩ mũndũ na kwasya, kĩsũngũ kyo kĩenda mande ũkenda. Nĩguo. Jana ba mũndũ. Ĩtweleva. Kwanza, kwanza chakwa hii. Chakwa kile na wewe, wani komete. Mwelevanga. Ayi, mwana nenda kwa mbele. Akina ni ando toni. Akina na bani twavutwa. Eka nĩkale na azungu. So, Sharo, nashukuru sana kwa show yenu. Yeah. Lando na kwasya. Nĩ ya mashabiki makwa onthe na Sandy, channel zakwa no kiumwese. Yu ukewosi wonthe mwe ni very true story. Yeah. Na wenda atĩĩa mpaka channel ni chakwa. Wenda ũsya kwa Kimbo, teremka chini. Utaona platform nilitiwa Kitui, yu nĩ kanisa nĩthaũka piano. Yes. Nĩ uploadĩte. Utajua kama ni kweli ama ni uongo. Kasike. Utaona tu hapo. Utambĩte ũmina Kasike. Ĩndĩ zina sana ene wĩna mbathi syaku winĩte. Yeah. Ndio ndo maana kana wĩna video wenda tu. Kwani kuvu twetele cha wende yu. Before ĩndĩ yu tũmanthe kyathĩ kya, ũtavye kyathĩ kya weekend, tũtangaze ba. Nĩtũnengete mwana wacho ũkĩtangaze live. Na ĩndĩ ũtavye ĩndĩ kĩndũ kya mbee mbathi syaku ila wamwĩte kwina kana winĩte so far yu ũvikĩte kyaũ na ũvikĩte vaka ũkuvĩ yu ta mwini ĩndĩ. Yeah. Okay. Twambĩe vava wini nĩ kenda tũmine na kyathĩ na ndinengane namba yakwa. Okay. Nĩ kenda mũnilisi. Ngala mũrĩzi, okay. Ndo pe vandu nzembere nĩ na appointment ya Kifaru Club, kĩtawa Kifaru kĩkĩ va Mombasa. Yeah, okay, okay, okay. Yeah, wananitaka date 20 something, ni 28. Before nini mwa Thursday ya 28. Ndio kaibaza. Nĩ kenda nende Kilifi. Nũndũ nĩna nĩ Kilifi nĩ booked, 20 month nĩ booked Kilifi. Kwanza from 29 ndakuwa Kilifi Jombas. No ke Landmark Saturday. Na ndioka Bambos, Kongowea. We? Na after that, vai kũthiũmwa. Vai kũthiũmwa, tũkathiũmwa ĩtunĩ. Kwa tambe chuma kĩ? Chuma kĩ, ũmũnthĩ nĩ va Ngombo TV. Ũnĩ wa katatũ nĩ Alexi Ndolongo. Yeah. Wa kana bado ndarudia hapo kama sitapata appointment ya nje. Wa katano, nende Sultan, kyathĩ kya homecoming. Yes. Havana, Green Lounge, Sultan. Kwena ora club ju? Havana. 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 Iko kana iko na ju, iko kikombe kya ukeumililo mwanani usi. Iko kwa club keu. Kwa hiyo ndio mwana Sultan tumatavya nesa. Ya, Havana Lounge kwa Principal Mutie. Kwa veta hospitali wĩkoma wendeta Kasikeo. Iko right. Ngeti isu nene smart, right. Na nĩwe mũketha road show bado? Ya, tuka road show from Salama, tuende Mali, tuingie na Kasikeo, na turudi sasa the main venue. Wow. Hii ni vaite taru nesa biũ, nĩ thokete. Yeah, kutakuwa deputy governor, MP atakuweko, ma MCA wa Kilomeo wote watakuweko. Na mwasanii alotho na Bench wote, iko sponsored by Bench ya Mutesa Maweu. Okay. So, watu wa Bench wote watakuwa, kuna watu wanatoka Switzerland, watu wanatoka Qatar, kuna Anyway, tũthokesya va. Ukraine. Tũthokesya va. Aya, na inyuĩ ndio. Yeah, yeah. Nĩ Friday, nokilya naku. Ĩndĩ mbona wĩthaa? Nĩ Friday na nĩ kũfurahi. Sawa. So, nahitaji mirembo sana. Nahitaji mirembo sana kwa hiyo service. Lakini wanaume mkuja na pesa, silipi bili ya wanaume. So, itakuwa hapo. Na ti chuma nĩkĩ, Sunday na Saturday nauma kũu. Ngasyoka ĩngĩ Alexi. Sunday ndakuwa Captain's Lounge. Nĩna DJ Simon na Ũketha na Simon. Na nani etwa chau? Mbulutini. Machinery na Machinery na mbake mbake. Wow. So ndakuwa hapo. Sheria kwetu huyu. Hata kulala silali. Juu saa hii niko na appointment, yeah. Tayo nĩ kĩsio kwĩtha wewe yani. Yeah, yeah. Na Ngai no. Mũndũ wa Steve Kagojoya kamba ĩndĩ nakwa nĩsĩ kĩndũ kĩsio nĩ kĩsio. Kasikeo kakũna gitaa, akakũna. Asante sana. Steve Kagojoya nĩ Kagojoya. Nĩ mwende nesa. Yeah. Ũcio nĩ mwozo, okay. Ah, pole. Nĩ mwozo wakwa bado. That life. Ũcio nĩ mwozo wakwa bado. Akũketheke sana ĩndĩ. Aini mathĩw'a ndetwa Vetistas. We ũmwe weyu. Nakwa ndĩw'a. Weyu we. Nakuojia nĩ kũndũ kũngĩ nĩsĩ. Mũtambia ngare yakwa. Asu twenda nĩ Mũtĩsya Maweu. Nĩwe road show. Asu twenenga Mũtĩsya mwa. Makewi. Kosi boy kwa mũtambia ngare yakwa nĩwe road show. Nĩ asia road. Asia ngare yake ketha road show. Oh, asante, asante. Okay. Weke mwana wangale kĩndũ kya mbee mwa road show. Nũkũnange mũndũ iwe mũyo. Ningi na chievo ngale kwa 50. Nĩ ndio ndio ndio. Asante. Tũlike. Tose Mũtĩsya Maweu tiko. Ngara mimi na namba yakwa. Ndiendaa ĩ nengane ithyonthe mwa, lakini sawa, nengane, nengane. Lakini simu ĩke silent. YouTube channel yaku everywhere. Asante. Social media. Social media, twambie na Facebook. Facebook. Kitonga Kasikeo sana. Aha, Facebook nĩ Kitonga Kasikeo sana. Ve vandũ vangĩ. TikTok. TikTok. Kitonga Kasikeo sana. Osana Ndende tu. Osana Ndende tu. YouTube. Kasikeo sana Moyoni Official. Okay. Subscribe, like, comment. Comment, share, everything. Na ndũkalaike kĩ kĩthũku, etha wewe vandũ mbĩtĩtye, nĩ lũngĩ onakwa nĩ o mwana ngwĩa na ama, nĩ upcoming. Yes. Ndũkalaike kĩ, mbandĩke kwa comment nĩmanye ve vandũ ngũtia. Okay. Nĩ lũnga nĩ kenda wathi ũkamba wĩthe wĩ kyaũ, wĩ sawa. Okay. Aya. Okay. Namba yakwa ya ĩla ũtonongwa YouTube, tiesi twaweta kana kwa Sokela ĩngĩ. YouTube, Kaskeo Sana, Kaskeo Mayority Sana. Official. Good. Ketha ve Mayority tũngĩ tũkie vwe ngwĩa kavita kana mũtĩsema wa blog tuonthe. Nĩguo. Yeah. So, program yakwa iliu na nye ndina ndeto mbingĩ sya kũea. Samba simu. Na Richie Ripondo e vala ũĩ, aketheke sana, Coast Boy. Nĩnakwona nũnzumbũĩte mũno na simũ. Richie Ripondo nĩthaa ndeleva wa maloli amaza na Amakeja makuku. Makuku mpaka hapo. Ningĩ no mbosi ya kukuma ya vuta yatwĩka yauma Babiloni. Ene. Yatwĩka mpaka. Makuku ndũketheke sana. Na we wangathie ngita. Akana we nĩ mũtavĩche ba. Mũtavĩche ba. Makuku nĩ wangathie ngita ya solo na sinda Olympics na andũ anenge. So makuku ngita ya direct. Makuku direct. Auto. Si mbosi yako mbali. Yeah. Okay. Mũtĩsya mao athanĩte kĩndũ kĩmwe na nĩwekie. Athanĩte mixer ile na ngita ya bass no yo namwĩte na kũra Mombasa na ndeke. Na kĩvundu kavundu kawete pai mũndũ ũtesi. Kĩvundu wetete chao. Kwa na kĩthũngũli. Na kyonthe nĩwekie. Kĩthũngũli tu. Na next union na pe kaino mbathira lakini ndiwete awa nĩ kenda mweka mane. Lakini na mina na kuna kĩfaru. Wa katano la wate ya ũsu ngetha Kilifi. Yu ngamũtavya kwakya kũu. Kĩthũngũli ba ya airport. Asante. Ewĩte kĩthũngũli. Nĩlũkĩte. Kĩndũ kĩima. Ũkamũtĩsya. Kĩndũ kĩima. Amesikia? Watu kule mũtĩsya wewe. Bench. Sawa, sawa. Sawa. Mwana mjao kama kando. Hai. Chalo ni kuma lozi mogero. Yeah. Ngaiyo, ngaiyo. Ngaiyo, ngaiyo. Haya. Yes. Bandi nuko mubanga. Bandi nuko mubanga bae. Ile mekilia juu. Bara wabika. Sandi. Mũtĩsya. Wĩ mũseo kĩndũ kya mbee. Nĩ mchonjo. Mũtĩsya, ũkĩtwa nĩ kaũndũ tũrĩa nĩ nĩ chonjo, nĩ chonjo kabisa, tio wena. Tio wena nĩ chonjo ta mũndũ. Mũtĩsya, ari wala kunete. Kumile bala nĩ. Twendete yu lange ndesinyi. Nĩ wĩa mũseo mũno. Tio mbola. Tio. Tio mbola. Iwe na wa andũ. Kabisa na mashabiki ala makonga meumbia nume imwanane na imwana itekwenda kuma wala. Tiuma tienda ba. Nĩsyo syĩkumbĩlĩtye. Kuma singala. Tiuma tienda ba. Karibu sana mitambo na Ngũmbaũ TV. Asante, asante. Mũndũ wakwa mĩtũkĩ. Ngũmbaũ nĩ mũsyĩ, woo nĩ ithe twambĩĩsye. Wow, wow, wow. Na tweka uma na twĩ Ngũmbaũ. Twĩ mea kũũ vyũ, nũndũ kwa Ngũmbaũ. Kamana kayatu ya kweli, ũndũ mũvangĩte yu, nĩ kũsonga na mbee, vate ngũĩ vandũ. Na mũndũ ũla konete kwa kuvĩ yu, kweli ala kasindie. Ne, kwa kasi kwa kuvĩ, no kaũnenge kikombe kya kwasa, ningo katumĩte kavike vala kai. Oh, yeah. Yu kĩndũ kĩmwe nĩmanyĩte nĩ kana o ĩla nĩthĩtwe kĩwanzanĩ kĩu, ũkw'a nĩthĩtwe kĩwanzanĩ kĩu kuma 1996. 96? Na nĩnonete ũkesa kwĩthĩa, ĩĩ, ũkethĩa yu ta yu aũme amwe no kĩmakwata platform nzeo mũno vyũ ya ũmajenga. Na tũsisya o vaa yetina. Twethwa na project syetawa Tusker Project Fame, syaetae ngũi ingĩ syetawa Coca-Cola something. Then ngakwĩa ũmboni studio, yeah. Coca-Cola studio na ĩngĩ we. Yu ũkakũlya andũ asu maendie va. Ala masindaa onthe, naw'o mesĩla academy, makatrainimwa, makekata focus. Tũkamaatĩĩa vakuvĩ 6 months, makokosinda, tũkashangilia. Where are they? Na yĩla noonie Kamba TV yoka na project ta ĩsu ya ta Project Fame, ũkesa kwĩthĩa nĩmekwenda kwĩkata ku expose talents. And then nona yu, for coincidence, yu ya mbee season 1, twasponsite na Muziki Poa. Na nĩtwathũkũmaa ĩmwe twĩ na ũtuti wa chuma na ala angĩ. Na yu nona, what next? Yu omea yu nĩmasinda na nĩmakwata ikombe. What next? Wĩsĩ kama nĩmatata moka mavika mwĩsĩ. Ũkw'a kĩndũ kĩĩ nĩ very expensive. Nĩguo. Nona hapana. Eka nakwa ĩ, nĩingĩlĩe o vaa ĩ, nĩkoka ũndũ, nĩ motivate o tũmani tũtũ, nĩ tũ encourage. And that's why now I decided, nĩkĩ, eka aũme aa nũndũ ĩmasinda, nĩwĩsĩ mũndũ asinda endaa kũnewa treat, akũnangiwe moko. Akũnangiwe moko kwa nzĩa nzeo. Na aũme aa nenda nĩmũtwae cost na flight. Nĩ kana mũkũne visa va airport, mũkapost ata Maima. That is what I used. Wow. Yes. And I took Ndomeo na Musila na twathi na namathiũkya Mombasa. Name, of course, mwĩ asanii vandũ va tũthioma na tũkatembeange ũkuku tũthambĩa vana. Nĩtũkũarrange kũndũ mũtakatonya perform. Ma perform kũndũ kũtatũ, Kongowea, Changamwe na Ukunda. Then come next season now. Twethĩa na nzamba ĩno yitũ. Twethĩa na nzamba ĩno, na mũndũ wĩ Nzewanĩ, na mũndũ wĩ Nditũnĩ. Ĩu nũndũ ĩvinda ya last natwaĩte number one na two. Alafu yu twĩ vau Nditũnĩ ũkambĩa, "Mũtĩsya ndũkatatondia." Mwene page ndũkata, ĩ number three. And then nakũlya nĩkata. Nakũnĩa friend ũngĩ wakwa wĩtawa Patrick ũngamaa nakwa vyũ. Namwĩa yu. Ũla wa nini Blue Sky? Nĩ na budget ya anake elĩ, lakini yu ũngĩ ũ nĩwoka na kwa kweli twamũtia ndew'a nesa. And that's Patrick ambĩa nĩngũmwĩvĩa flight ũsu. Okay. And then I took the guys to Coast. Twathi twakũna, ona makũna Kilifi mena Mũsila, Changamwe, makũna Landmark, na makũna ĩngĩ Ukunda. That itinerary. Na yu kĩndũ kĩmwe kĩndũ ndonya ũtũngĩa Ngai mũvea vyũ nĩ kwĩthĩa last time ĩla ya Mũsila naũngamĩte, I spend a lot of money, my own money. But this time round, ndina spend money. Okay. Andũ makĩtaa kwĩthikĩĩria. Ona amokie mena mbesa mbingĩ mbee wa ala maendete kũna wathi ma Mũsila. Aya, aya. So we got well wishers, a mũndũ ta mũthĩni wa Mbamburi, ũla waĩ wa Prime Time Bombolulu. Atwĩa yu mwalandi ũu, accommodation namũnenga free, complimentary. Okay, twakomana jamaa ũngĩ mũnathi nĩwe wokie Mosa State House, I mean, wa airport, wa Mosa Airport. Vandũ vamatwaa kwa mũthĩni, amatwaa kwake, amasũvĩa na amanenge ĩngĩ free accommodation. From there, the following Ethe mekĩtwa thano kwa ũkuvĩ. Mekĩtwa thano kabisa. Kĩla mũndũ alaa makome kwake. Ethĩwa na wondu wevangĩte no ambaye namo. Twathi Ukunda, twavika. Twathi Ukunda, twavika. Twavika Ukunda. Yu Ndiani, va Ndiani Ukangani beach, along the beach. Shambiki ũngĩ wakwa wa bench with German. Atũnenge apartment ya 25,000 25,000 per night. Per night. Free of charge. Na twaamũka. Wakoma mwinyoka. Nakoma nyũmba 25,000 per night. Na peke yangu. Nambĩie twendete anasa. Niendete ni experience, you see. Yes. Ndikwenda starehe mbingĩ, nini, nini. You are learning, na nini, na nini. So, always nĩwew'a discipline. Nĩthaa na discipline. Tĩtĩvike vu mwambie. Nĩwosaa tũvana tũtena. Mwambie ovula. Tũvana tũtena. Ina baloni nĩngũvana tũtena. Very strict sometimes nĩ twamba kũia kando starehe mbingĩ. Tũ focus. Twendete va nĩ twĩthe na enough time. Yeah. To mingle at the same time, to share. Vu nĩvo tũkwataa time ya kũnengane maũtao. To share, na they were very happy. Ũnokona i videos take na Nzewani. They were very happy. Waamũka ũu, swimming pool ĩ vava. Yes. Ũkathamba. Wĩthanũka ũu. Nũndũ kwĩ mutia, ũkwĩthĩa nĩwathitha nesa. Okay. Twĩkalanga vu twĩkũnwa nĩwĩsĩ nĩ Airbnb ila andũ mekaa shopping yake yue. Yeah, yeah. Twĩwa, hapana, mwĩkate kwĩkata, mwĩkate kwĩsumbũka. Grocery ĩvo, grocery ĩvo, hotel ũngĩ wa kijani. And then mwĩkata, mwĩe breakfast. Mwendete. Mwĩe breakfast na mwĩnenga till. Hey. Ndĩlo yene. Langa another guy Ekusomewa. Auma Ukraine. Nake oka avanga. So long as time yitũ yonthe twĩ vuvu, vai mũndũ ailĩtwe nĩ ũspend. Okay. Kĩla mũkanywa, kĩla mũkaya, vala mũkathi, everything. Na twoka mina safari yitũ, omea kĩla mũndũ anengawa mbasha. Cash. Ta, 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 ta. Hai. Onakwa naneo mpaka ona mũnathi ũla Mpaka wala mbele Olympic, wala ngero 150 wega icio wala mbele. Ambo kuyote iya tuminde. Sia ya, ona ya tho, ina mwiye, ndukate kuthoka na mbesa hii, endo tho something, utona kona. Nũndũ wa biũ kona, choba we ambeo tila mwithe, kamwe, kamwe, kendo. Yeah. Na uye meiyo nusu. Wow. Ya tho meiyo nusu. Na from there, twakũna kyathĩ kĩseo, twenũka Mombasa, twauma Mombasa kwĩna mũuo, na twambata nesa, twoka twambata na mea pana. That is not enough. Nyie nĩw'a ĩte enough. Kũneanewa. Bado brand ĩno tũkwenda ũmĩpush further. Okay. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ nĩwamanya kwĩ kĩndũ kĩtawa Kasika Mtaani, paa Mtaani. So from there noka namwĩa yu, twĩkana na nthĩ ata. Twĩkĩa homecoming. Ũndũ tũkilasya mheshimiwa asinda kĩvĩla akoka. Akathi ũtũnga mũvea. Akathi ũtũnga mũvea. Yes. Eka tũkatũnge mũvea. Na tũtambĩte ũtũnga mũvea twamba ũthi kũu Kasika kwanza vandũ vaĩ tournament ĩngĩ twamba ũthi ũngrace kũu twĩ na maimũ. Twĩ na maimũ. Kana mĩvĩla mwekata. Yeah, that is it. Na yu twapanga ĩndĩ mũthenya ũsu nĩw'o twapangaa o kyathĩ kĩĩ kitũ kya homecoming. Twasya nũndũ kwa ũkuvĩ Kilome, endaa Kilome. Kwĩ mbandi Tajika, yani yesikiwa. Nũndũ wĩw'aa kĩna Kĩthungo, kĩna Kativui Manda, kũu Kako, Yata, kwĩ ya kĩna Kĩmangũ, kĩna Ken wa Maria, Kangundo, kwĩ na kĩna Katito, Macha, kwĩ ya kĩna Karanga na Mtemba na nini. Ũkamba witũ wa Kilome. Ũtaĩsa kwĩthĩa bandi Tajika ĩtonya kwĩthĩa ĩdominatĩte vava. Ndasuva Kaiti, twasuva Kaiti, twa Suva Kaiti nĩ kwasa. Kuku nĩ Makueni na kuku Kaiti nĩ wata Kilome, Kilome. Ona Vincent Kilongo, ma Kilongo, Kilongo nĩ kũngĩ. Ona kana niko Nunguni nĩ kũngĩ. mĩkaiti ĩsu yonthe. Kana Maunda. Ona ya Maunda, but ĩsu nĩ ĩvinda ya tene, no we watatangie, lakini of late. Nĩ Kasikeu. Wĩthĩa nĩ Kasikeu. Wow. Na wĩthĩa by coincidence, tumĩte the same, eh? Area. And then nasya kamani kaa nĩ ka kitũ. Why don't I set an example? Naonie, vaa Viudini, what we can do. Yes. Nake yu, ũseo wake, ethĩwa nĩwĩsĩ kwĩw'a. Ũkw'a vaa kĩwanzanĩ kĩĩ kwĩ ng'endile mbingĩ. Ve tũngĩ tũkwenda ũkũetea. Angĩ ũkaa wenda ũmũtethya mwamba ũvika vaa Ngũmbaũ ata. Ve tũngĩ tũkwenda ũkũetea. Kana ĩthĩa valũka tondĩ ya mbee syakwa we. Maoni mai vandũ. Ũngĩ wĩmwĩta, ngoja, ũngĩ wĩmwĩta, ũngĩ wĩmwĩta. Ndĩmwĩta, ndĩmwĩa oke bench, oke ovisinĩ. Avika vu ambĩĩa ngũna ndaĩ. O ũu syĩndũ sya ũvũngũ. Kana ũtũmĩa content yakwa wĩkĩe vaa YouTube kwa Ũngĩ atĩmbĩa yu, ũngĩ yu ndĩla namwĩta twambĩĩa ũneena. Ũnĩ wake ngũnĩa simũ. Aimbĩa nĩkũnaa wathi vanaĩ na generator yathela mauta ĩ nĩenda 2000. 2000. You see, yu ona twĩnesa ũkomana nĩwambĩĩa ngũna. You see, this guy is so, kĩndũ kya mbee, honest, na humble, na nĩwĩw'aa. Okay. Kĩla mwaplani naĩ wĩka. Okay. Wamwĩa ũnĩ saa 4 tũkomane. Auka saa 1. Ambĩĩa ngũnĩa simũ saa 3. Nĩ vaa nũkĩte. You see, no, is teachable also. He's ready to learn. Na naasya, kana nĩmũsupport. Vai kĩndũ kĩnene ndonya kwĩka, lakini ĩla namũnengwa ile exposure kwĩtha katika limelight, kamwĩa twĩke kĩ, twĩtĩkĩlana na twĩka. So, nona ena future, na nĩenda o kũplant a seed in his future. O ũndũ nĩkĩte angĩ o mbalimbali. So, yu twĩna homecoming, matukũ 22nd. Ĩsu nĩ Wakatano. Yeah, nĩ Wakatano. Na homecoming ĩsu yĩtha ilu, kĩndũ kya mbee tũvika vu, na tũland na fujo, ĩla ũtaonekana. Mũlĩo. Tũland. Mũlĩo. Kwa mwamwĩta landi ya ndeke. Tũtilandi na chopper, lakini ĩvinda yũkĩte tũlandi na chopper. Lewa ekera inga, ila kali ĩvinda ila sya vau sya heshimiwa. Sya mheshimiwa. Ĩvinda yũkĩte no ngwĩsa mwaye ya chopper tũlandi pana, pana, pana. Lakini meanwhile, tũiyo na ngalĩ. Okay. Twavika, nũndũ nĩ kĩkombe, tũkwenda ũthi kũ Kũpresent. Kũpresent to the people. Yes. No nginya tũvike Wakatano Kasikeu nĩ marketing day. Tũthiũke. Okĩlĩtye na maitangazwa twĩtha na P and S system. Ĩla kwĩtha tasya, ũũ nĩ mwana witũ Kasikeu ũla ũnasindie Olympic guitar competition, na ũmũnthĩ nĩtwoka kũpresent kĩkombe kwa public, kũu tũkomanĩe vandũ vetawa na nĩ kana tũ celebrate together. Mheshimiwa Nzambia no MP witũ no na confirmie tutakuwa naye, ma MCA maitũ tutakuwa nao, na other leaders Tajika, na Maima. Ma principal. Maima is coming na ndeke ya Mũthanga. Na ndeke? Ya Mũthanga ĩketha. Kwete. Meme na ũketha. Cha, cha, cha. Ambana kĩkoma. Ndeke landi Kasikeu ketha kĩũkĩla kĩto. Ai, ketha kĩũkĩla kĩto. Ngai. Okay, so nĩ mũvangĩte kyo kĩndũ kĩima. Tũvangĩte kĩndũ kĩima kĩseo, na tũkoka vuvu, na akatũkũnĩa wathi pro. Yes. Yeah. Na still, akethwa e backed by number two na number three. Ũsu nĩ Nzewa na Ndito. Ona wao maketha Ndito nĩ wakakũna stage ya mbee. Stage ya kelĩ kũna na Nzewane. Na ĩndĩ waza nake waikũna ya katatũ. Mũgenda kabuti. Na tũyambo stage ya mbee kũna nĩ na tũyambo break, twambo mwova mala. Ũyũ. No, biwa mala. Nũndũ twenda Ũkandetela. Ai, ai, rĩu te lazima. Yeah. Lazima. Leo wone. Ngomba ũtũ twenda kwete. Kĩndũ kya mbee nenda, yu namwĩie project ya kyathĩ kĩ. Twenda kĩndũ kya mbee. Nũndũ mĩio nũkwatangĩte, ona pe ma friends makwa ma benji, ĩsongo ũsimũ akambĩa nĩmamũthooea kĩna, na ũngĩ kĩna, ve ũngĩ ũnamũthooie ngitaa syonthe na microphone na stand sya microphone. Wow. Ai. Ĩsana nĩawete. No, no, ĩkwendekana. Yu kĩla kĩkwĩtha kĩtialĩte nenda tũthooe vyũ, na ĩkyo kĩtumi tũkwasya mũndũ ũla ũtũsaĩsye na nũkwenda kũkosa support mwana. Ona wetha ndwĩvikana nũndũ tũketha live, kwĩsĩla bench. Nĩ kenda wĩthĩe nĩ mwoka na in person, kana wetha mũteũka in person, also M-Pesa kale. Okay. Wow. Ũtũmĩe mwana o kĩndũ. 1000 yaku, 2000 ũplandi mbeũ. Nũndũ akakwata mĩio, nake akwata mĩio mũketha mwonete vuvu ũndũ ũmĩtũmĩaa. Nũndũ nake yu, kĩndũ kya mbee ĩla ũkwĩwa, ĩla waĩ katika Olympics, ĩ competition. Nĩwokie na twayangewa ngamwĩa, "Wewe Kasikeu wona ata? Wasya waku nĩ mũseo piũ, tũmĩa kabisa to your advantage." Lakini nũndũ vaa twendete competition. Ongela vocalist ũngĩ. Ongela vocalist ũngĩ, aino wasya ũsu waku katika higher octave. Nĩ kana wa Autumbe. Kidogo. Nake ũla ũngĩ atĩke Harmonize. Naye kondũ twawetie. We. Wai mũlĩo. Oka mũlĩo. Ama mũkisa kũkisa. Mũlĩo ũla wai vau. And then nasi, yes, nĩthĩtwe ndĩmantha mũndũ ndonya kwata kw'oko. Na mũndũ mwĩwi. Mũndũ mwĩwi. And this is the person. Na ti kumaanisha ala angĩ ti aini, ti ewi. But no, ũũ nĩweethĩiwe approve kana nũtonya kwĩw'a, na he is ready to learn and we work together. Yes. Na nyie nĩnĩleaa kũdeal na aini mũno nũndũ Me stress. Nĩw'a simũ mbingĩ na nini na nini. Ũũ ndanthĩnasya na kĩla twavanga. Nĩkyo twĩkaa na twĩsonga. Okay. Na yu, kyathĩ kĩu twamina, ĩsu tiyo mwisho. Ĩla tũnathiũkie, ĩla itinerary. Mashambiki kuku nĩmanandimandie makũlya no mũka ĩngĩ, nũndũ nĩwĩsĩ kyathĩ kĩĩ na ĩkyo. Kwa Mombasa. Kwauma ĩnakwata enough time ya Kwa Mombasa ni. Yu ta especially ta students sya Pwani University na KMTC me combined, matwasitiĩte kũu another Kamba, I mean, Kamba cultural night. Okay. Na aa nĩmo maketha mae kuna kĩu. Mũndũ avuma wayu. We naku mbe wavu na wale uma nenge no kanu. Osa na ndiendete. Ndiendete. Na iwe ngumba. Andũ ma Kilifi, kina John Tess, kina Caro na wengine onthe nĩtũkĩte. Nithe asu nĩtũkĩte. Nũndũ nakĩtwa nĩ wa mwana nĩ producer nongele masaa asu matialĩte, please. Nengei mwana, tũtiwe tũiminũkĩlĩlya. Nũndũ nĩsĩ kwenye tũinena mbingĩ na nĩsĩ nesa vikana kwa Kani mine kwasya twauma Kilifi, twenda ĩngĩ Changamwe Landmark. Nĩ vo twendete na from there twĩthi Bamboo on Sunday. Changamwe. Yaani mwĩthi Kamba. Nĩ ya Kongoya. Mũkakũna Kamba. Tũkakũna Kamba Hearts. Nĩpo Landmark. Ya Landmark. Saturday. Then Ngokomini ya Kongoya on a Sunday. And nũndũ mashambiki maitũ onthe na eketha Easter, by the way. Wetha nũvangĩte kwenda holiday Easter. Yeah, ala Easter. Mekwenda ũthea Mombasa Easter na nini. Ninyi MC na aya, nĩthe ma MC yu. Karibuni sana. Asante. Na mwĩkavote. Aite potana kinithe ma MC. No, nĩ mwami. Eto na mwana. Ndamina. Kwa sababu anakwambia show yito. Mwana mwana. Mwakũna nesa ngamwambatia kyo. Nela kuwa. Kuna ngema kwa, kuna ngema kwa. Ila kuwa tata mbe baicha ũthiũ mwaĩ. Ona baicha tata nambĩie, bayo mũtĩcha mwa nambĩie, to ũkakoma kavulĩnĩ. Yu namwĩie, yu aini aingĩ makomaa ũkethĩa na maivosya simũ. Ũmwenda saa 8, no mũteja, akavingwa simũ saa 9. Na ũkũlya twĩna kavinda kavũthũ vava. Na nũndũ twakw'a tũkatinda o tũkomete. Twĩsovia twĩna tũbalance. Yu twendete ngalĩnĩ, nĩ nake ngona akoma. Akakile na namba mũkasya. Alena kuola tũbalance. Tũkathi tũkavika. Yu vala twaenda twavika. Twamina kũna biashara, twamina. Yu twendee na kwĩkanga o tũmaũndũ. Nakwa ngamba kwosewa vu kĩvĩlanĩ. Na wala nake, tuka balance. Akaja ndakateko mũtĩ wena. Kabala pe, kabalance yote. Ngambuka twe proceed. Thank you so much. Ndoka mitamboni. Ngewa nĩ mbingĩ. Nĩw'o. Na nũndũ nĩtĩminae, nũndũ twauma ku, tũtambĩĩe ve kũthyũmũa. Nakwa namwĩa kyathĩ kyonthe neetiwa ndikatĩkya nũndũ mbĩie vai kyokoma. Okay. Yu twauma vu ĩngĩ. Ai, vai kũthyũmũa. Matukũ 4 mwei wa 5. Ũnai. Kyathĩnĩ mũtia mwaki, na kũu matu kwa wini. Ena twauma 22, 23 na 24 bado we. Wĩva? 20. Matavisye. Yaani tũvike mwaka katano. Aiwe. Na twa katatũ. Kyonthe ĩkyo vĩtie. Na mwei wa 5 mbara twĩ booked. Mũtia mwaki na kũu matu kwa wili na ithi bibi, Phoebe, kĩveti kyake kyathĩnĩ kya ngasya. Ande mũkũne. So we are, yani, tukwatene device au katu. Etu manthe ngasya yu na itu. Nĩ mũkũna ndanzi, nĩ mũkũna ndanzi yakwa. Ewa, bwe mwana. Mũkũna ndanzi kwa mwĩkwĩ ya inyai. Thank you so much. Umai, ndio baba mina. Ndio baba. Thank you so much. Asante, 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 na ndiende tu. Bye, bye. Sasa tuonewa. No ngwenda mũka. Kana ndiendete.